Nii oleme tagasi. Aeg on tõesti väga kiiresti läinud. Tundub, et siin pausid ajal ka jutustamist ja rohkem, aga õnneks meil on pärast ka veel aega, et kui te kohe ei pea pärast ära jooksma, siis siin just aega. Aga mul on hea meel siin tervitada meie tänast külalisesinejat ja ühtlasi ka selline kursuse kokkuvõttev veel viimane selline vestlus minu sõbra Alariga, Alar Ojastu. Suur aplaus talle. Ja minu jaoks on see kuidagi hästi tähtis sellepärast, et kui ma alustasin oma ettevõtlusteekonda, siis see oli vist kas 2010 või 11 või mingi, kas sa tegid Tallinna mingi kultuuri, mingi teenindusprojekt oli vist. Ja selle raames ma nägin Alar ühte videot, mu kursuse kaaslane saatis mulle edasi, et ütlesid, et Sven, see võiks sulle meeldida vaata. See mingi 10-15 video, Alar rääkis mingi suga loomupärased tugevused on inimestel ja nad on mingid inimesed teevad tööd, mida nad armastavad, aga neid inimesi oli Alar ütles mulle ja meelde, see oli mitte ainult Eestis, vaid nagu Lääne ühiskonnas üldse oli 10-1 inimene. Ja ma tundsin momentaalselt, kuidas mina olin seal 9 hulgas, kes ei teinud seda ja mul jäi see meelde nii hästi. Ja see video mind nii kõnetas sellepärast, et Alar oli esimene inimene, et sa oled lugenud küll kuskil Tony Robbinsid ja Tim Ferrised on, aga nagu keegi siin ka räägib sellest, et nemad juba tegid nagu nii seda, mida armastasid. Aga nüüd Alar esimene inimene, kes tutvustas mulle seda, et vaud, see töö võib olla ka midagi siuke, mis tõesti on siuke nagu... mis sobib sinu loomast omastavisest. Mul oli olnud ülemusi ja töökohti, aga need kogemused olid kaugel sellest. Nagu. Et, ja kuidagi sinu see, ka mida sa nagu õpetad, kuidas nagu see ettevõtete nagu kultuur ja see suhtumine töötajatesse ja see töötajate tunnustamine, et kuidas see kliendi teenindaja suhtumine klienti ei alga mitte sellest teenindajast, vaid sellest juhist. Ja kuidas suuke erakordse teeninduse loomine, erakordsete nagu kogemuste, elamuste loomine ja kuidas see paneb soovitama teise ettevõtted. Ja kogu nagu see osa mind hästi palju kõnetas. Ja sellest ajast saadik ma olen Alarit jälginud, tema koolitustel osalenud, soovitan teile kõigile, tema raamatut lugenud. Ja läheb teile ka lugemisnimekirja kindlasti, et siin ta räägib asjadest kõikidest lähemalt ka. Ja saanud tegelikult headeks sõpradeks ka see viimaste aastatega, nii et mul on hea meel, et sa oled. Jah, äge mul on hea meel olla siin. Aitäh, et sa vaja leidsid. Ja meil on ka üks sünnipäeva lapsin täna selgus Saaremalt. Ja me ütlesime, Alar tuli võttis raamatu kaasa, ütlesin, et me võiks välja loosida selle raamatu kellegile. Aga info jõudis minu on hea, et meil on üks sünnipäeva laps ja see raamat läheb Elmile sünnipäevaks. Palju õnne sulle! Ma pärast kirjutan sulle midagi sinna, kui sa soovid. Väga lahe. Aga Alar, räägi korra seda, et kui me oleme nüüd siin rääkinud ettevõtlusest ja alustamisest ja saanud siin innustust ja inspiratsiooni ja julgustust ja praktilisi teadmisi, siis kui sina olid selles kohas, kus sa hakkasid seda muutust enda elus tegema, et kui lihtne või raske see sinu jaoks oli see nagu alustamine ja kus sa otsast üldse pihta hakkasid seal, et võib-olla alustame sealt täna seda jutuajamist. Minu jaoks ka see põhjus, miks ma siia täna tulin, oli lisaks sellele, et Sven palus ja ma olen talle mitu teenet võlgu, sest Sven on aidanud mind väga palju minu sotsiaalmeedia turunduses ja siis kuidagi, kuna me oleme sõbrad, siis me ei ole kunagi leidnud mingisugust viisi, kuidas seda teha niimoodi, noh, see nii on aitäh eest olnud, siis see on miinimum, mis ma saan tulla, et jagama oma kogemust, mida mul on tore, ja siis kuna Sven ütles, et me räägime ettevõtlusest ja ma ei ole kunagi mitte kusagil viimase 12 aasta jooksul rääkinud oma, nii öelda, ma olen rääkinud nendest teemadest, mida ma õpetan koolitustel, aga kuna ma ei õpeta ettevõtlusega seotud koolitusi, nii öelda, kuidas alustada või edasi, siis ma ei ole oma lugu üldse kuskil rääkinud ja see tundus mulle ka põnev, nagu, et, noh, et vaadata tagasi sinna, et mis see on olnud. Ja siis ma mõtlen, et minul on nagu ettevõtjana olnud kaks etappi, et esimene kord ma tulin otse koolist, et ma lõpetasin keskkooli ja ma läksin Tartusse õppima majandust
Ja siis me töötasime sõbraga Viru hotellis ja olime uksepoisid ja mu soov idee järgi oli üldse minna Tallinna õppima pedasse reklaami. Aga kuidagi läks niimoodi, et ma võitsin ingliskeele olümpiaadi, mis lõi mulle võimaluse minna õppima üks kõik, mis eriala tasuta. Siis ma olin 2002 aastal sükses olukorras, kus ma, no, ma ka ei tea, et korraga sa saad, et nagu süda tahtis minna õppima reklaami, aga poln too aeg üldse ühtegi mentorit või eeskuju, kes ütleks, et enda südame kuulamine on üldse mingi teema. Oi, et see, mida sa tahad, et sellel on mingi kaal ja et kõik käis ainult nagu läbi selle, et mis tootab edu. Ja ratsionaalne otsus, et ikkagi nagu Tartu majandus peaks olema nagu suuremat edu toetav kui Tallinna reklaam. Ja noh, nii ma läksin õppima eriala, mille vastu mul puudus iga, no mul pole üldse huvi, no, nagu kõige vähem huvi, no üldse see olla, sest ma mõtlen, et iroonia oli see, et mul oli, matemaatika oli nii halb, et mul see lõpu tunnistusel keskkoolis oli matemaatika kaks, aga kuna ma ei, no suve tööle jääda 12. Klassis Nõme, siis nagu, kuhu see veib edasi, siis ma põlvili, päriselt ka, ma põlvili palusin matemaatika õpetajat kooli koridoris, et ta ei jätaks mind suve tööle ja siis ongi, mul on lõpu tunnistusel on matemaatika on 3 ja siis taga on 5 miinust reaalselt see kõinna on seal. Muide, mul oli niimoodi, et ma käisin ametikoolis, aga no matega mul samamoodi see kogu aeg oli mingi struggle ja kuna mul oli kogu aeg mata olnud nagu kaks, esimene kursus, teine kursus ja kolmandal kursusel, siis ma võtsin lisatunde ja ma sain 3. Ja siis selle pingutuse eest, et minust oli 2 poiss, saanud 3 poiss, ma sain eksamit vabastuse. Ja, sa ei vabastuse. Aga see on näleks, sa ütlesin mate praegu, ainsad, kus ma, sõbrad mul veel on kasutanud sõna mate on Saaremalt, nii et ma arvan, see on mingi saare väljend, et kui tead, et kõigi mandrit ütleks mate. Ja sa kõige ütled selle veel mingi aksendiga ka, mis on see äge, et sul see saare aksent. No ja siis iroonia selle matega oli siis see, et siis 3 kuud hiljem, kui ma siis olin seal Tartus 1. september, siis oli esimene aine oli kõrgem matemaatika kohe. No, ja see on nagu karistus selle, et kui sa teed valesid otsused. Aga no see vale on alati suhteline, sest kõik viib lõpuks millelegi, et täna tagant järgi ma ei saa öelda, kas see oli hea või halb, et ma siin õppima läksin, sest kuidagi ma olen ju siin. Aga ma sealt midagi ei õppinud, et see on ka hästi oluline, et minu heaks, et aga ma tegin selle otsuse seepärast, et ma küsisin oma vanemat, et see olimpiaat lõi uksed lahti igale poole. Ja siis hea ütleski, et no mõtle, mis tagab sulle kunagi nagu edu, eks, et reaalained on edu alus. Ja kuidagi see lause tundub süke nagu, millel on raske vastu vaielda, eriti kui sa just kui, noh, ei tea veel elust mitte midagi, sul pole peale koolis käimise mingit kogemust, aga täna ma elus ei ütleks kellegi, et reaalained on edu alus. Et just kui statistiliselt tundub hea, et selle lausel on ju argument taga, et vaatame inimesi, kes teenivad palju raha, endal ikkagi tundub mingi numbriline mõtlemine või loogiline mõtlemine tugev või siis erialad nagu programmeerimine või IT või kus iganes inimestel pigem läheb hästi, eks ju Eestis. Aga veel kord, ma olen täna veendunud, et reaalained on edu alus ainult inimestele, kes on reaalainetest tugevad. No, et see on loogiline, kui sa mõtled, et see ei saa olla ja vastavida. Isegi kui oletame, me elaks nii teisel planeedil ja ma ei tea, joonistamine või laulmine oleks edu alus, siis ei saaks olla, et kui sa nagu üldse viisi ei pea, et sinu edu alus saab ka olema laulmine. Et see tundub absurd, aga me kuidagi mõtle sellele reaalainetest rääkides. Tundub, et see on mingi tahtmise taga, et pingutad ja edasi. Aga siis ongi naljaks, et mul oli sõber, kes hullult pingutas, et saada sinna Tartu majandusse tasuta kohta, kes veel Riias mingi business schoolis ettevalmistuskursustele ikka ei saanud tasuta kohta, et kuidas see elu töötab ja siis see, kes ei pea, tema saab. Ja kuna me see sõbraga töötasime Viru hotellis uksepoisina, poistena ja minu unistus oli, ma olin äkki kõrvale pannud mingisugune suvega 20 000 krooni või midagi nii ja minu kõige suurem unistus oli 17 aastas, ei ma ei äkki 18, ma täpselt mäletan, 17-18, mu suuri munistus oli osta auto. See tundus, nagu ma saaks autos üks rits, nagu, et mul oli see nagu, mul oli naine olemas juba, siis oli nagu auto, siis kõik nagu valemad, ei hakka minema pluss, no, et ja ma mäletan, et ma olen arvutanud, et nagu Bemmi veel ei saanud, aga nagu Ford Scorpio oleks saanud.
ja siis Tõnno on selle sõbra nimi, kes on väga edukas ettevõtja, kus üles täna, kellega me siis olime seal koos, sest tema ongi nagu ettevõtja oma natuurilt ja tema tahtis Tartu minna seda õppima, on just hoopis teistsuguselt mõtlev inimene, aga siis ta ei kirjutanud minu nagu kahele leheküljel nagu äriplaani, ma pole elu sees äriplaani näinud, aga siis ta oli kirjutanud kahe leheküljes äriplaani ja siis ta kirjutas selle niisuguse Kaur Kendrari stiilis, nagu et nii Alar, et vaata, kuidas sul on võimalik teenida 70 tonni kuus, oli kroonis ja siis sa saad nagu Pemmi ka nagu ja kuidagi, et kogu äriplaan oli see, et kuna meile mõlemale meeldis tohutult mängida teleka mänge ja videomänge. Ja kui mul oleks rohkem aega ja teissugune elustiil, siis ma ilmselt teeks see siia nii nagu see mul väga, ma suudaks seda väga nautida. Ja siis ta arvutaski, et kuna Tallinnas see aeg oli hästi populaarne mõned teist, ma ei tea, kui vanate siin olete, aga Coca-Cola Plaza all osad ikka mäletavad, oligi nagu, kus praegu seal on need naiste WC uks. Sina noogutad, ma ei tea, kus käisid. Seal oli nagu hästi suur arvutimängude ruum, mingi 50 arvutit oli seal. Ja need, kuna see 2002 aastal ei olnud väga paljudel inimestel kodus veel arvutit või noh, aga mängida on alati inimestel meeldinud. Ja siis Tõnno äriplaan oligi see, et ostame 5 arvutit ja 5 telekat kuskilt kasutatud, ostame 5 kasutatud Xboxi, noh siis oli mingi varasem Xbox versioon, nii võtame mingi vanamuti tööle, tal oli siin midagi kirjutanud sinna. Äkki ta oli vana ema band või ma ei tea, no kuidagi see sõna kuidagi meenab niimoodi, mingi mul on silmes kuidagi rätikuga mingi tädi. Ja siis paneme nad keldrisse niimoodi ja siis kuidagi ta ei teinud selle mingi esimese Exceli tabeli, mida ma elus nägi. Ja siis seal tuli 70 000 krooni, tuli joone alla. Ja siis see tundus nii realistlik, no, et nagu lihtne on ja müüd seda mängu aega on ja viis. Ja kuidagi siis kohe esimesel, üks aine oli esimese kursusel, oli äriplaani kirjutamine. Ja siis me, noh, see tundus nii loomulik, millest sa siis kirjutad, kui sa nagu nii tahad seda teha. Ja kuna minu tugevus, nagu sa ilmselt aru saad, on nagu bla bla bla, on ju nagu jutt. Ja Tõnno oli nagu endiselt tugev nükse numbris, siis see äriplaan sai üsna selline, et meie see kursuse juhendaja too hetk ütles, et aga ma räägin, üldse on õiges suunas, et sa tahtsid seda teda. Et see kursuse juhendaja nagu ütles, kõlge, aga see on nii hea mõte, et äkki te küsite EAS-ilt starti abi. Ja siis me läksime, miks sa naerad? Siis me läksime EAS-i sellega ja EAS ütleski, et siis oli too aeg oli 100 000 krooni oli see starti abi. Miks keegi tea, mis ta täna on? See no, alust. Eurot, 25 000 eurot siis nagu, jah. Aga võib-olla on ka suhteline, no, 25 000 eurot tundub nagu suurem kui 100 000, aga see hetk on üli suur raha, eks ju 2002, see 100 000. Ja me saimegi selle äriplaani natuke, tegime mingid muutuseid seal ja saimegi too hetk Eesti noorimatena 100 000 krooni starti abi ja siis see tunduski nagu nii häge, tekiski entusiast, vau, et nagu me oleme õigel teel. Ja siis juba EAS ütles, kuule, aga nagu, mis te siis nii nagu vähe ambitsioonikad olete sinna keldrisse teete seda nagu, et minge ikka panka ja küsige laenu ka nagu ja tehke mingi vinge äriplaan. Ja siis noh, keegi nagu ei ütle nagu, et kuule, ei, vanaisa kogu aeg ütles, ära tee. Aga no mind äiris see, et ma mõtlesin kuredi pessimist nagu, ei toeta minu unistusi. Et see oli sõike vaidlus pidev, et nagu, et kuidas ma peaks ikka koolis õppima, mitte nagu mingi tegelema mingi lollusega. Ja siis me kirjutasime äriplaani ümber ja siis sellest esialgsest plaanist, kus oligi see 5 arvut, telekat, 5 Xboxi ja see tädi, ma sõna muutuses vaev, sai siis Rüütli tänaval, seal pea tänaval koht, kus oli 25 arvutit, kõik uued nagu roolidega, need auto mingi asjad sinna ja siis see läks juba nagu 600 000 krooni projektiks sellelt nagu algul pidem lihtsalt oma suve taskuraha kokku panema. Ma muide sain 2002, oli mu esimene töökoht, ma sain ülemus ka, see oli mingi tehases komplekteerija, ütlesid ka naeris, et see palk on väga väikes venn, aga ma ei tea, kas sa tahad tulla või tulla. Ja see oli 19 krooni tunnis ja see oli mingi 3000 krooni tunnis. 3 krooni kuus. Ja see oli nii väike summa, et kui ma läksin neljapäeval peol, siis ma kulutasin 1000 ära sellest. Ja siis sa saad aru, mis need summatega tegelikult on. See on muidugi inspireerinud mind teisele jutule, mille me praegu ei lähe. Et kus sul oli selline julgus nii palju raha, et see peol ära kulutas. Ma käisin mingi 25 krooniga see vee osta ja siis nagu mõtlesin. Peelasin malandurus veist. No ühesõnaga, ja siis ma... Siis me saimegi 600 000 krooni laenu ja sõbra ema pani oma suvila tagatiseks.
mis ei olnud hea mõte nagu, et nagu, sest siis me tegimegi see uksed lahti ja olimegi kõik vinge, no see nägi, üks päev oli lahe, nagu kogu äri, esimene päev, kui veel klient ei olnud, nagu kui lihtsalt sõbrad tulid, siis see päev oli äge, sest siis kõik sõbrad olid, et no, et vau, wow, et Aar, no, et see kõik olid just läinud ülikooli esimese kursus, et nagu oma äri ja see nägi ikkagi vinge ruum välja, nagu see Lõuna-Eesti suurim arvutimängude salong, mingi interneti kohvik, kõik oli kvaliteetselt tehtud. Ja siis meil oli 8 töötajat, nagu absurdselt, ma ei tea, miks meil nii palju neid oli seal, aga me ise arvutitest ju midagi ei teadnud, pidid teadma, kuidas neid arvuteid parandada. Ja siis me 3 kuud kuidagi sealt niimoodi suutsime tegutseda, enam vähem, kuidagi VM-i ei olnud, ei veel on ju, aga noh, kuidagi tuleb. Ja siis me olime võtnud tööle nüüd 2 hästi nüüd sooja tüüpi, kes kõigi tänavalt jalutasid sisse, ütlesid, et neid ka väga mängud huvitavad ja arvuteid tunnevad ja kuidagi hästi nüüd toredad olid nagu. Ja me suhtlesime nendega 6 aega, nad töötasidki meil seal ja siis üks hommikul me lähme Tõnnoga nagu koolist, lähme siis vaatama, meil vist 11 avati või midagi sellist nagu sinna koha peale, et nagu, mis toimub. Ja siis oli ukse taga, oli järjekord lapsi, noh, lapsed olid meie põhiklientsid, nad mängisid seal. Ja siis mõtlesime, et oota huvitav, miks on siin ukse taga, on, siis vaatame uksed kinni, et töötajaid pole, kes see päev peaks tööl olema ja ehkki nad haigeks jäänud või midagi. Ja siis helistame, et kus te olete, vastu ei võta ja siis ma hakkan neid arvuteid sisse lülitama ja Tõnno läheb siis kassasse, et hakata seda raha võtma ja süsteem, noh, mis seal oli. Ja siis ta küsib mult alale, et kus see kassa on? Siis ma ütlen nagu, et noh, kassa on ju sahtlis, nagu see ikka on nagu. Ei ole sahtlis kassat. Ja siis nagu hakkas veidiki ja siis esialgu aju ilustab, mõtleb, et äkki üks nendest töötajatest tundis kuidagi, et ta peab selle kassa võtma koju mingil põhjusel kaasa, et hoida meid kuidagi millegi paha eest. Aga no see on see nagu, mida aju proovib sul, tegelikult sa saad aru juba, et nüüd on midagi veidrat. Ja siis need 2 tüüpi ei ilmunud kunagi välja, aga miks see lugu on oluline murde punkt see pärast, et ma olin alles 3. alustav kuu ja ei läinud kohe nii hästi, kui me planeerisime. Ja see, me olime laisaks muutunud, et me ei viinud iga kuu, algul me viisime iga päev kõik raha panka ja siis viisime lõpuks mingi kord nädalas ja kuni siis läks kord 2 nädala jooksul. Ja siis kui suur see käive oli nende kuude peale siis või kuu keskmine? See oli see hetk, ma mäletan, see oli siis 3. kuu ja meil oli kassas, oli äkki kogu oli kuu lõpule lähedal aeg, oli 65 000 krooni millegi umbes selline summa. Lähedale selle äripaanile. Just nagu 70, aga noh, sealt vaata olid kõik kulud vaja maksta, need liisingud, palgad ja nii edasi. Aga kus oli suurem muidugi ka juba investeering kui esialgu. Just, ja investeering läinud oluliselt suuremaks. Ja siis tüübid kadusid lihtsalt ära, mis meie jaoks tähendas üleöö seda olukorda, et meil oli nüüd järgmise nädala jooksul vaja ära maksta kõigi alles jäänud töötajate palk, mida meil oleme ei olnud, pangalaen, mida oleme olnud, kommunaalid, mida oleme olnud, et nagu raha, turundus ja kõik, millekski elame raha ei olnud. Ja siis hakkas elu hästi halvaks minema nagu, sest noh, hiljem, 10 aastat hiljem ma sain teada, et nad sõitsid Ibizale selle raha ees. Ja me nüüd Sveniga käime võitluskunsti trennis ja ma vahepeal mõtlen, et huvitav, kui ma ühte neist näeks, kas ma harjutaks midagi. Aga siis see viskas nagu elu nii keerulisse olukorda sellepärast, et no, meil ei jäänud, et üldse kuidagi, kuna nii suur auk tekis kohe alguses, siis ei olnud raha, et maksta elam töötajatele. Ja siis pangalaenu pidi igal juhul ära maksma, sest sõbra ema suvilati see ära võtta, on ju, aga kõik muu, mis oli, seal tekis kohe nagu miinus. Ja siis ei ole enam, kui nii äri alguses pole turundus raha, et uusi kliente saada ja siis on nagu surnud ringis, klientide jaoks raha ei ole. Ja siis hakkas, ma arvan, minu päris areng pihta. Ehk siis elu surus mind tegelt nagu arengu nüüksesse inkubaatorisse läbi selle, et kuidas sa siis lahendad olukorra, kus sa arvutitega ise midagi teha ei oska, raha sul töötajatel maksta ei ole, kuidas sa siis käituma pead. Noh, mingi raha sa saad, aga sa ei saa seda maksta, mis on kokku lepitud. Ja siis elu sundis mind hakkab ta lugema raamatuid juhtimisest, inimeste motiveerimisest, enda motiveerimisest, et üldse selles olukorras kuidagi hoida nagu pead vee peal. Ja no siis me leidsime mingisugused bandiidid endale investoriks, kes natuke aega nagu päässid meid. See esimene investori kohtumine nüüd, et see Ida-Virumalt üks nüüd Edward tuli oma Toyota mingi Land Cruiseriga sinna meile sinna Tartu ja siis astus niimoodi, tõi natuke nagu lonkam mees, astus oma sellest jeepist välja, kuna ei pisike mees ka, pidi nagu pikalt astuma. Ja siis tal nagu kukkus, nagu, ma ei tea, mitte see, kus kuulid käivad niimoodi ükshaval, vaid nagu mis siin päästikusse käib relv kukkus niimoodi maha ja siis ta veel naeris, nagu võib-olla olete näinud vahel vene inimestel nagu huvitunnali
tõstis selle nagu, siis ma olis okei, et nagu raha on vaja kuidagi, et nagu suvile ära võtmine on ümelähedal. Ja no siis me kolm aastat, nagu kaks pool aastat, no ülikooli ei poole, siis me ei jõudnud käia, lõpuks me töötasime ise kõik need ajad seal, pruudist jäin ka ilma nagu ühesõnaga, Bemmi ei saanud, Fordi ei saanud, perses täiesti nagu, ja ikkagi, ja mul oli ikkagi taustal, et kui seni kuni Tõnno selle paperi mulle lauale pani, et siin on 70 000, minu plaan oli naine on, auto on ja ma olin räppar on ja ma tegin räppmuusik, et must pidi räppar saama, aga siis ma läksin nagu nii palju sõi elu rõõmu ära selle äri probleemidega tegelemine, et mul ka muusika ja loomingulisus jäi täiesti seiso. Siis me kuidugi tulime 21 olin, siis me tulime Tallinna. Ja siis ma olin nagu mõnda aega kibestunud, me taustal proovisime teha mingisugust nagu võrkturundusfirmadele mõeldud mingit, kuna ma lugesin hästi palju raamatuid, ma kogu õppelaenu eest ostsin tohed raamatuid Amazonist ja nii edasi ja ma nägin too aega üldsegi info, mis täna on igalt kätte saada, te ise näete, kui mõnus on head infot saada, aga siis ei olnud üldse infot, aga siis korraga avastada Amazon ja välisma kirjandus, see oli nagu nii võimas ja noh, me valime nüüd nagu e-õppekeskkonda too aeg kokku, nagu noortele just mõtlesime teha üks nagu programmi, aga kuidagi ma olin ise nagu nii auku kukkunud, et ja ma mäletan, kui ma olin 21, mu sõber tuli mulle külla ja küsis, et Alar, miks sa tööle ei lähe, et miks sa nagu oled leppinud selle miinimum, kõige miinimum elatustasemega kuski niimoodi, et ala sõbraga rendid kahe peale mingit kodu ja kuidagi nagu no lihtsalt elad, aga nagu, et sa tahad ju seda autot, sa tahaks ju oma kodu, sa räägid, et sa tahad neid asju, miks sa midagi ei tee. Ehk ma ikkagi olin kukkunud mingisse depressiooni, kus mul oli nagu tõotahe ära kadunud täiesti. Aga nüüd tagant järgi ma vaatangi, et see õppetund, sellele üks esimene õppetund ongi siis see, et asi läks seetõttu valesti, kui nii saab võtta, et ma see esimene otsus, et ma läksin õppima midagi rajale, mis ei olnud minu rada. Ja võt see on nagu asi, mille ma kohe siis ära ei õppinud, aga siis ma tegin see teine kord uuesti, aga et kui ma saaks mingi nagu kogemuse endale uuesti rääkida tollel ajal, et ma olen nagu mingi teraapiates seda protsessi teinud, et siis see valik oleks pidanud ikkagi olema, mis su süda tahab. Et kui, sest kui su huvi ei ole mingi asja vastu, siis sa ei leia ka jõudu raskuste keskel selle asja keskel no, edasi töötada ja siis tundub kuidagi elu ka sind võimalustega väga ei toeta. Ja siis ma tulin Tallinna, ma läksin tööle koolitusfirmasse Vaine, noh tead, ma olingi siin ja sõber ütles, miks sa tööle ei lähe. Siis ma läksin Peep Vainu juurde müüma Peep Vainu koolitusi ja ma olin seal 2 aastat. Ja siis, ehk vaata, kui sa küsid, et kuidas see üleminek siis nagu oli vaata, sest esimene üleminek just kui ei olnud, kui oli koolist kohe ärisse, eks ju. Ja kui ma siis töötsin Peepu juures, siis mingi hetk ma tundsin, see ma müüsin tema koolitusi, et ma tahtsin hakata ise hästi koolitama. Ja seda võimalus seal firmas ei olnud, Peep arvas, ma olen liiga noor, ma olin äkki 22 või midagi niimoodi ja siis tuli mulle uus, ma tulin, see oli huvitav, ma nagu tundsin see hetk, ma hakkasin taustal töötama selle nimel, et ma saaks palga töölt ära, et ma saaks ise hakata koolitama, sest ma nägin nagu, et see numbrid, mida ma teenin müüjas teiste koolist versus, kui ma ise koolitaks, need oleks täiesti erinevad. Ja siis ma 3 kuud tegin sellest hommikust kirjutamisprogrammi, mida ma kõikidele väga soovitan. Selle kirjutamisprogrammi nimi on Morning Pages. Et see Morning Pages, tähele, see on ogutud, see on nagu, et see Morning Pages aitab korrastada oma ideid ja kes on teinud seda, ma nägin sina ja kas keegi veel. Ja, see on selline spetsiifiline tehnika, see ei ole lihtsalt kirjutamine, see on 1,5 lehekülge hommikuti väga spetsiifilise tehnika järgi kirjutamine, kui sa googeldad morning pages ja sa leiad sealt, et nagu märksõna on 1,5 pages, siis sa saad aru, kuidas see nagu tehniliselt töötab. Ja see aeg aitas mind nagu valmistuda enda sisemiselt mõelda kõik plussid, miinud, kõik miinused ohukohad läbi, no, sest kui ma Tartus vaata kinnise äri läks, siis see laen muutus meil isiklikuks, sest ma olin ikkagi nagu võlgades. Ja siis sealt Peebu juures oli suur nagu otsus tulla töölt ära ja mõelda, kas ma saan hakkama, et ma olen töötanud Eesti parima tööandja juures tol ajal kahel korral. Mulle just hakkab nagu hästi minema töö juures, aga nagu sisemine tunne oli hästi kindel, ma nagu tajusin seda, mul ei sobi käia tööl, et see nagu mul ei sobi, see nagu ahistab ja ma sain selle niimoodi, et mul oli suve puhkus ja siis meil oli kollektiiv puhkus terve juulikuu Saaremal. Ja mitte Saaremal ei olnud kollektiiv puhkus, aga ma läksin Saaremale, see on mul lemmik koht Eestis. Ja siis ma olin seal, mis on Tuulte Roos, eks ju. Ja ma städil oli korter seal ja ta andis, et ta oli kuidagi vaba ja ma sain seal mingi 2 nädalat olla. Lihtsalt iga päev käia üksi ringi seal pargis, mis mul oli üks lemmik parke maailmas seal lossi juures.
istuda pargis, lugeda raamatut ja nagu tunda, kui õnnelik ma olin. Nagu, et just et tajusin, et see on minu elu jaoks ei ole midagi rohkem, ei tee mind rõõmsaks kui see, et mul oleks aega valida, millal ma tõusen, millal ma magam lähen ja ma saaks lugeda. Ja siis olla, nagu kuulata muusikat või lihtsalt passida nagu pargis, et need nagu kõik. Ja see sai nii tugevalt, nagu see peab juhtuma. Ja siis ma ikkagi mõtlen, su keha kellest, võibolla sa tahtsid, et ma läheks mida muud. Ma ütlen, kui lähen võtta järjest siin. Ma kuulan väga huviga. Ja siis, kui ma ära tulin sealt, siis See kirjutamistehnika aitas selle riski läbi mõelda, et okei, ma saan hakkama, et mis iganes juhtub, ma saan hakkama. Too aeg aitas mind hästi palju üks raamat. Ma ei mäleta, kas autor võis olla Susan Jeffers, aga selle raamatu nimi oli Feel the Fear and Do It Anyway. Ka väga hea raamat, ma arvan, kui sa oled just selles kontekstis, kui sa tõesti jääd siin kuulamas mikroäri arustamist, et kuidas see üleminek teha. Hästi konkreetsed mõtted olid seal. Ja siis jälle nagu uvita hetk oli, et mõtlesin, ma hakkan tegema oma südamasse ehk koolitama. Ja siis tulid kaks sõpra mu juurde ja ütlesid, et kuule Alar, et meil on selline äri idee. Ja neil on mõeldud teha selline sisustusplatform nagu sisustus.ee ja tuleme annama sulle osaluse. Ja jälle need rahanumbrid, nad panid nad jälle selle Exceli sinna lauale ja räägiti PEMmist. Ja kus üles PEM tuligi seal äris, nagu tuli isegi vingem PEM, kui ma tahtsin, ja tuli nagu uus naine ja sai korra seda räppi aega nagu nautida Hollywoodis ja privees ja mis klubid siis olid need hip-hop peod. Aga taaskord ma tundsin lõpuks, et ma teen midagi. Ma olin nüüd küll osanik, meil oli küll äri, kus ei olnud enam nii suurt ebakindlust. Aga ma sain aru, et mind ei huvita see valdkond, ma tegelikult tahan koolitada. Ja jällegi, äri oli alles nagu minemas üles poole, see oli hästi suur potentsiaal, aga käisin ma olin aasta seal olnud sees, käisin reisil, käisin Camino Santiago juhtimisteekonnal, kui ei tea, kui palju mitte juhtimis, Camino Santiago palverändurite teekond on Põhja-Hispaanias. Ja käisin sellest läbi, kus koolitaja Aira Tammemega viimased 300 kilometrit. Ja siis see aeg, kus sa kõnnid, me mäleta, kas või 12 päeva on midagi, et kõnnid päevas 30 kilometrit või 40 kilometrit, hästi palju kõnnid üksi. Ja üksi kõndides ikka hakkad oma ette rääkima ja kõnelema, eks sama tehnika, mis selle kirjutamisega, aga siis nagu rääkimisega. Ja siis jõuad jälle sinna aar, see ei käi oma rada, mis rajal sa jälle oled. Ja siis see sõnum, et tahad minna ju tegelikult Austraaliasse, tahad minna tegelikult Austraaliasse. Ja siis ma tulin tagasi ja ütlesin äripartneri, et ma tahan tegelikult minna Austraaliasse, ma tegelikult tahan üldse koolitada. Ja siis ma palusid veel, et ma oleks pool aastat või mingi aja, sain hästi head boonused, sain seda raha. Ja siis müüsin oma osaluse peale poolteist aastat seal sees olemist, mis tekitas mulle üks puhvri, et mul oli kuskil mingi 600 000 krooni, korra oli selline nagu raha ja tund sellest ma sain ära maksud selle esimese võla, mis oli kuskil 250 000, mis mul oli alles seal Tartust. Ja siis tundus, ma olen 24, et ma saan minna nüüd Austraaliasse, mul on reisida kaks aastat, tead nagu võibolla hakata koolitusi seal tegema. Ja siis ennem Austraaliasse sõitu pöördus minu juurde siis üks uusmaa kinnis Mara Maakler, kes ütles, et Alar, ma kuulsin, sul on raha. Ja siis lugu lõppes sellega, et nagu ma ossin või läksin uuesti pangalaenu võtma. Ja seekord pani mu sõber tagatiseks üks teine sõber oma kodu, kus ta elas oma perega. Ja seekord ma võtsin miljoni laenu, et osta Bulgaariasse kinnis vara. Ja sõitsin nagu ja maksin oma raha ka sinna ikkära. Enne buumiaegust enne? See oli buumiaeg, buumiaja lõpp nagu. Ja siis sõitsin Austraaliasse ja jätsin natuke raha endale, et nagu see reisidega. Aga kuna see laenu intress oli 16 000 krooni kuus, siis alles jäänud raha läks nagu hästi kiiresti, pluss elamine oli see kallis. Ja siis kolm kuud Austraalias olles elistas siis mulle see maakler ja ütles Alar, et tuuma kohe Eestisse taas, et mul on tunne, et me ei suuda su kinnisvara ise ära müüa, sest see oli see, mida nad lubasid. Masu hakkas. Ja siis ma tulin paaniliselt Eestis taas, meil 24, mul ei olnud ühtegi sõpra ega tuttad, kellel müüa Bulgaarias kinnisvara. Ja vanematele ma ei julgenud midagi rääkida, et ma nüüdses olukorras olen ja selle sõbrale ka, kes oma kodu tagatiseks pani, siis ma ikkagi mõtsin äkki, ma mingi ime kaudu leian ostjad sinna Bulgaarisse. Ja siis 23. august, kui ma olin just saanud
paar päeva enne seda, mõned päevad enne seda 25 helisestas maakler uuesti ütles Talar, et ma ei tea, kuidas sulle seda öelda, aga et nüüd on olukord selline, kus see Bulgaari arendaja kuulutas välja pankroti, mis tähendas minu jaoks siis nagu üle öö hetke, kus mul ei kortereid, mida müüa, et seda laenu maksta elam ei olnud, aga laen oli ja laen tuli aasta jooksul tagasi maksta pangal, see isegi bullet laen või võiteks sõbra kodu ära. Ja siis ma, siis ma kukusin väga tugevasse musta auku enda sees, sest see ebaõiglus tundus nii suur, sest kõik oli nagu läinud halvasti alates sellest, kui ma keskkooli lõpetasin. Et korra olid nagu suured plaanid ja siis nagu esimene äri nagu täist see teist moodi nagu ja kaotad nagu enda, kaotad oma suhte, kaotad oma positiivse. Jaa, sa saad küll õppetunde, aga see hetk, kui sa vaatad teisi oma sõpru, kelle kõik rendivad autod või liisid autod või pemmid ja need kodud ja siis sa ise lähed oma vanemate juurde tagasi elama. Isa ei olnud üldse rahul sellega, kui läbisaamine halb. Uus pruut on tekinud, taga ei olnud rahul sellega nagu... Sest ma korra olin ju see Bemmi vend, vaata, kui ma taga tuttaks aina, siis ma pidin see Bemmi ja kõigest loobuma vaata. Ja siis oled sõike enda peast täiesti läbi kukkunu, et tahaks reisida kusagile, aga ei saa, midagi ei saa. Kõik käib mingi laenu ümber ja sul on mingi perspektiivitu miljon lihtsalt ja sul pole aimdust, kus sa selle leiad. Et see algus oli hästi raske ja ma siia maani tegelen mingis teraapias, nende teemadega, et ikkagi need ettevõtluse alustamise süksed möödaminekud on kindlasti tekitanud süksest riskidesse. Me praegu oleme nüüd süksest olukorra sellinega, kus me siis plaanime, nüüd mul on kõik need varasemad laenud juba ammu makstud, aga vahepeal ma olen elanud pikalt ilma laenud ette üldse. Ja nüüd on nagu hetk, kus me hakkame vana maja renoveerima ja siis on nüüd võibolla nüüd poole miljonine pangalaen ja siis on väga hirmus ja siis vahepeal tulevad kõik nüüdsed hirmud, ära tee midagi, sest see võib kõik minna nii perse, et sul ei ole jälle kodu, sul pole jälle autot, Elina jätab su maha ja siis see koolituskarjäär kukub kaasse, kui lähed ise nii depressioonis, kõige su koolitus osta ei taha ja siis sa pead jälle tööle minema ja see on mu kõige suurem hirm minna jälle tööle. Sest siis, kui ma vahepeal vaata olingi nagu olnud, siis vaata töötasin Peebu juures, tulin ära, sain selle oma ettevõtte ja siis mõnda aega nagu, kui ma siis tulin see Bulgaaria laenu, proovisin maksta, tegin mingi õhtujuhtimisi ja kuidagi müüsin ennast nagu õhtujuhina, siis ikkagi see oli kõige raskem koht oli, kus ma nagu olin saanud selle ettevõtluse pisiku, ma olin nagu paar aastat, kolm aastat nagu või niimoodi kuidagi ise navigeerinud ja siis ikkagi nii raske oli selle masu ajal, et mul ikkagi üks hetk oli see hetk, kus ma olin kolm kuud toidu raha laenanud, sest raha sai nii otsa kuu lõpus ja siis pidi minema tööle ja noh, üldse ei tahtnud minna ja siis mul oli sõber Allan Sombri, kes oli too hetk Delfi tegev juht ja ütles, et tule, mul on nagu müügi inimese koht on, et siin üks Diana läheb töölt ära, et sa saad nagu tema kõik lendi baasi üle, et tegelikult sa saad nagu hea alguse. Ja siis ma mäletan, kui seda esimest päeva seal Delfis, et Diana annab mulle siis neid oma asju üle, noh, nagu oma kõike. Ja siis on nagu rõõmus on ja sest ta liigub kuskil edasi ja siis ma ütlesin Diana, see on minu esimene tööpäev Delfis, ja siis ma ütlesin Diana, ma tahaksin, et saaks mu viimane tööpäev Delfis. Ja ma arvan, et see ei ole uues ettevõttes hea algus, kui seal esimesel päeval soovid, et see oleks juba su viimane päev seal töö juures. Ja nüüd siis on nagu oluline nagu kulminatsiooni koht, et taustal on see Bulgaaria laen, on ju ellu jäämine, kõik, noh, ma olen hästi palju tükke välja jätnud sest loost, sest küsimus ei lõpuks, kuidas see üleminek oli. Ja no raha on vaja, no ja siis... Olen seal Delfis ja vihkan iga päev seda sinna tööle minekut, tõesti nagu, noh, mitte ükski aspekt ei meeldi sellest tööst. Ja siis saan tuttavaks Kaido Pajumaga, mõned teist kindlasti teavad tema nime. Ja ma ei mäleta, kuidas ma taga tuttaks sain. Ma käsin ilmselt tema mingi kursusel, ta tegi too ets mingi sisekosmose asja, sellest enesearengu teemat, mis mind hästi palju ennast huvitas. Ja ilmselt ma kutsusin ta lõunale või saame kokku. Tõesti üks huvitav, kuidas ma tagant järgi mäleta, aga vahet ei ole. Siis ma istun taga, ma olen seal Delfis olnud kolm nädalat või midagi niimoodi. Ja ühe kuu palga ma sealt sain. Ja siis mäleta, ma istun Kaidoga ja siis kurdan talle, et kui halvasti kõik on.
Ja siis Kaido ütleb, et mine, mul on üks ennustaja Poliina. Et mine Poliina juurde, et Poliina aitab sind. Ja siis ma käisin seal Poliina juures ja mu küsimus oli, et ma saan aru, ma olen täiesti nagu unaruses, mul on see laen, ma pean seda maksma, ma teen tööd, mida ma ei taha teha, mida ma teen. Ja et see oli see, nagu, miks ma läksin sinna. Ja siis oli see hetk, oli nüüd hetk, see oli 2009 aasta lõpp, 2010 algus. Midagi sellist ma täpselt mäletan, kuski seal, kus EAS-il oli mingi hetkeline periood, kus nad maksid kinni ettevõtetel 50% koolitustest, mis nad ostavad. Ja siis mu aju nagu pani, nagu küsis mult nagu sellise küsimuse. Sa istud siin Delfis, sa müüd seda Delfi reklaami, sa müüd toodet, millesse sa ei usu, sest see on nii suur turvatunde nagu puudus. Ja sa saad sellest nii vähe raha. Ja sa tead, et sul on üli võimas toode siin sees, sinu oma koolitus, mida ma olin testinud nagu ühes restoranis. Et, aga ennast ei julge müüa, sest nagu äkki keegi ei osta. Ja samas sa müüd mingisuguse mõtetu palga eest mingisugust reklaami, mida sa ei usu. Et seda müüd, millesse sa ei usu, ja ennast, millesse sa ei usud, ei müü. Mis värk siin on? Eriti, kui see toode on koolitus, mille veel kliendile maksab riik poole kinni. Nagu alar võta kokku, aga hirm oli nii suur ja sest nii palju oli nagu haiget saamist. Siis ma läksin selle Poliina juurde ja siis Poliina pani mulle tarokaardid. Ja siis ta ütles, et kurjad, palju raha siit ei saa, aga rohkem saad kui Delfis. Ja kuna ta seal pani mingid kaardid veel, et sul on brünett naine ja igas mõiksed asjad, mis nagu olid, nagu jumala nagu oli, siis mõtlesin, et äkki tasub riskida. Ja ma mäletan, et ma läksin koju, helistasin Alar Tammingule, kes on minu üks hea tuttav sõber, väga jõukas inimene Eestis, ja ütlesin Alar, et kas sa oled mulle nõus laenama. Ma arvan, ma küsisin talt, 2010 ju oli veel kroon, eks ju? Ma küsisin talt, ma arvan 25 000 kuni 30 000 krooni, nüüd ühe kuu, kahe kuu, ilmselt see, et ma ütlesin, et see on kahe kuu nüüd miinimum ära elamise raha, et ma elan täis miinimumis, et ma oleks vaja puhvri raha, et ma saaksin hakata müüma oma koolitusi, sest ma arvan, et kahe kuuga ma, kui ma igapäev töötan, mul on võimalik saada esimene klient ja siis hakata nagu, see tal ei olnud rahaga kiiret ja tõi nõus, küsis, kas sa päriselt kaasad selle rahaga hakkama. Ma summalt ei mäleta, aga see oli nagu pigem väga väike summa, kui ma täna mõtlen nüüd tagasi, aga ja siis oli, kes ma läksin järgmine päev tööle, ütlesin Allanil, Allan oli, kes ma sinna tööle võttis, eks ju Delfis, ütlesin Allan, et ma tunnen, et ma peaks oma koolitsu ja hakkama müüma. See Allan meil ütles, see oli masu. Sa oled see kindel arva, et praegu koolitsust üldse ei müü, no, et see on nagu süüge hetk, kus klientid, noh, viimane asi, kui investeeritakse, no, praegusel ajal on turundus või koolitus, eks, et on muud asjad, kui hoitakse just kokku. Aga see hetk oli jälle nüüd, ma pean tegema seda, et ma olen see hetk, kui ma olin lükkanud 18, siis ma olin nagu põhimõtteliselt 10 aastat lükkanud edasi selle tegemist, mida ma tahaks teha, mida ma armastaks teha, et saada see PEM või saada see nagu turvalisus või saada ettevõtjaks või saada ennem see raha ja siis hakata. Ja kõik katsed olid ebaõnnestunud, absoluutselt kõik. Ja siis ma ütlesin Allan, ma pean minema, eks ju, võtsin selle lantsi lahkumise avalduse. Ja siis läksin koju, võtsin kõik oma senised teadmised, mis ma olin müügis saanud. Siin ühe päeva või kaks päeva kirjutasin nagu maailma parima müügi jutu, mida ma oskasin kirjutada. Ja siis läksin õue, see mingi aprilli algus, ma olin isegi foto sellest tehtud niimoodi ja istusin õues. Ja hakkasin lihtsalt elistama, võtsin selle kuskilt restorani, kui ma valisin nissi välja restoranid, võtsin restoranid ja mingi tead nagu mingi Guide of Tallinna. Ja siis hakkasin järjest lihtsalt elistama restoranidele, leppima kohtumisi ja kuna see EAS-i võimalus ütlesin, et see riik maksab praegu veel 50% kinni sellest. Ja siis hakkas kohe minema hästi, et siis hakkas nagu paar kuud, nii nagu mul oligi vaja, teksid nagu need esimesed klendid ja siis noh, praegu see nii ma nüüd koolitan. Et see on see üleminekud nagu see. Väga võimas story. Kas sa, kui sa nüüd hakkasid koolitama, kuidas sul, sa rääkisid ka seda, et sa julgenud teha seda enda asja, sa samas nagu uskusid sellesse enne? Ma uskusin nagu sellesse oma asja, aga ma ei teadnud, kas teised usuks sellesse asja. Aga samas sa olid juba mingit tagasi nagu saanud juba? Ühe koolitus olin teinud. Ühe koolitus olid teinud, jah.
Sest ennem seda, kui ma Delfisse läksin, siis ma töötsin ühes restoranis, mis oli nagu Mankronti ääres, see oli Imre Kose, üks lahe restoran kunagi Vertigo. Aga siis, kuna ma kirjutan siin raamatus ka sellest, nagu, et siis ma saingi aru, et inimestel on teenindus väga oluline. Ja ma sain aru, et teenindus ei ole klientide jaoks peaaegu kunagi see, kas ma oskan veini valada õige nurgalt või kas ma oskan kahvlit õigesti panna lauale, et teenindus on see nagu sõbralikus ja soojus. Ja siis ma tegingi nende töötajatel tohe etnikse koolitsus, ma sain aru, et see sõbralikkus meie sees ei ole alati väga lihtsalt kätte saadav, kui meil enne endal halb tuju. Ja kuna ma nende laenud ja selle kõige tõttu oli nii palju pidanud õppima, kuidas enda tuju reguleerida, et mitte jääda kuskile elu eedikuks, siis ma rääksin nagu, et enne teenindust on enda teenindus. Ja ma nägin, kui võimsalt see inimestele mõjus. Ja sealt ma sain selle nagu tunde, et tegelikult see inimestele nagu me on tähtis see asja. See oli mul see. Ma lihtsalt täpsustasin. Aga mis sa tahtsid küsida? Ma tahtsin küsida selle osas, et kui ma alustasin, siis hästi raskele kuidagi nagu, kui palju ma võin küsida selle koolituse eest. Et kas sa siis tegid ka mingi väga soodsa hinnaga alguses või kuidas sa sise... Mul oli nüüd nagu teema. Ma tegelikult ei mäleta, kuidas ma hinnastasin. Mm-hmm. Kas ma võtsin kellegi nagu võrdluseks aluseks. Aga ma... Kindlasti oli see oluliselt soodsam kui mu koolitus on praegu, aga see ei on see pärast, et nagu alustada kuidagi hinnaga müüki. Mm-hmm. Ma ilmselt võtsin aluseks, mis ma mäletsin kunagi, et Peep Vainul võib-olla olid koolitused aga, ja mis oli, mida ma teadsin turuhindadest, aga mul pigem oli peas nagu number toa, et ma tahtsin, mul nagu see 2010, mul oli nagu arvutanud välja, et ma tahaksin kuus 40 000 krooni. Ja see oli minu jaoks nagu summa, kus ma arvustasin, et siis ma saaks need asjad, mida mul ei olnud. Et mul ei olnud oma kodu. Mul ei olnud nagu oma autot samal ajal, kui mul on ka kodu. Mul nagu ei olnud mingid nagu baas asju, mida ma pidasin, mis mul nii palju valu tekitus teistel oli. Ja sinna 40 000 sisse mahtus ka nagu see, et ma ei tea, mis see krooni, euro, no tegelikult meil mõtete eurosse arvutada ümber, aga no, see tundus see raha. Mm-hmm. Sest ma, kui ma Peep Vainuüros töötasin ja müüsin ta koolitsus, siis ma sain äkki mingi 10 000 krooni või mingi 12 500 või midagi, see oli vähe. Ma käisin Soomes samal ajal ja ma sain Eesti rahast siis 30 000 krooni. Just, aga see oli päris hea. See oli väga suur. Just. Eestis oligi mingi, võibolla oligi see 10 000 äkki. No see oli, 10 000 oli ka veel tegelikult hea palk, ma ütlen, mm-hmm. Isegi nagu see oli juba kõrge palk. Just, ja siis mulle tundus, et kui ma saaks koolitustega selle raha. Mm-hmm. Ja tegelikult ma mäletan, et mul oli veelgi olulisem. Mäletan sükkust hetke. Võtan korra laadi ja sa räägid. Mis teed? Räägid, siis võtan laadi. Tõi. Mäletan sükkust hetke, et kui ma äkki olin... Ma esimesed koolitsin müüsin niimoodi, et meil toimusid nad aprillis ja mais. Ja siis juunis ja siis selle aprilli ja maiga ma teenisin nii palju, et kui mul seni oli, vaata ma ütlesin, et ma laenasin söögi raha, eks ju. Et kui mul jaanuaris põhimõtteliselt oli veel selline olukord, et ma olin laenasin söögi raha, sest 3 kuud järjest olin söögi raha laenanud, siis jaanuar, veebruar, kui see oli see Delfi kuu, märts kuskil midagi hakkasin müüma neid koolitsi ja siis aprill, mai, mingid koolitsi toimusid, siis ma mäletan, ma sain selle esimese 2 koolitsi kuuga nii palju raha enda jaoks, et mul ei terveks suveks tekis sõike puffer, et kui ma suvel midagi ei teinud, siis ma sain nagu hakkama. See tähendas, et nagu muidugi mu elu standard on alati nagu eks ju sultanin, aga ma sain selle, mida ma seal Saaremaal kogesin, et mul on ruum, mul on raamat ja mul on pargipink ja mul on nagu olemas nagu. Ma just tahtsin küsida, et mis tunne see oli nüüd, kui sa olid saanud siis paar kuud teha seda enda asja, millest sa olid nii kaua unistanud ja nii palju takistusi ja siis sa lõpuks said seda teha ja see on nagu päris sinu asi, et mis tunne see nagu oli sealt? See oli üli võimas tunne esialgu, et ma ütlen seda sõna esialgu, sest et kõik on nagu progressiu ja see teekond ei ole olnud nagu, et oh, kogu aeg on nagu sama mõnus olnud ja hästi palju on takistusi tund hiljem ka ju ettevõtluse sees. Aga ma mäletan, et ma arvan, et minu üldse äri kõige paremad kuud kogemuslikult olidki esimene 6 kuud, sest see just rahalis, kui see raha lõpuks elust tuli, kuna mul senipond on ja siis et see tekib see õhk, et minul on mingi väärtus ja et ma saan ka oma asja tehes teenida. Ja miks selle esimese otsa nii heaks tegi, ma arvan, on see, et täpselt oli niimoodi, et nagu natuke oli seda puhvrit ette ja siis ma sain minna ma esimesele reisile Aasiasse 3 kuuks mingi aasta pärast või midagi sellist, mis oli mu pikaaegne unistus.
Aga siis juhtus mingisugune asi, mida ma ei tea, kas sina oled kogenud seda, aga mul on kindlasti olnud teisi ettevõtjas sõpru, kes seda on öelnud, et kui reserv hakkas muutuma suuremaks, siis hakkas tekima hirm, et kui algul oli lihtsalt, sul on nii me põhimõtteliselt tead, et sa saad selle kuu hakkama ja järgmised kolm kuud ei pea hakkama, oli kõik nagu ideaalne. Aga kui see reserv saaks suuremaks, siis hakkas tekima mure, et mis siis, kui see nagu edu saab otsa või mis siis, kui see hea lõpeb ära ja ma olen jälle pean tööle tagasi minema. Ja see muutus palju hullemaks hirmuks nagu... Et kuigi sul on kõike palju rohkem, kõik nagu tõestab vastupidi, siis see hirm, et sa kukud sinna kuhugi kõige hullemas tagasi. Sama asja mõtlesin mingi kuu aega tagasi. Et see on nii huvitav. Et kui ma ettevõttes teenisin ka esimesed, ma ei tea, mingi 1000 eurot said või 1500 mingi veebilehe tegemise eest vaatsid, noh, kui sa muidu olin teeninud 300 eurot Soomes ja nüüd ma sain 300 eurot nagu ettevõttena, mis oli nagu väga väike summadega, et siis mõtlesin, nagu kõik on olemas, sest ma ongi, et ma elasin ka Kuressaares, korteri olemas, mul pangalaen ei olnud, auto oli ka olemas, naist ei olnud. Aga ei tingimused mehe ajus olid olemas selle jaoks. Ma teadsin, et ma saan siit 3 kuud elada rahulikult ja noh, ma juba selle oma, siis ma teadsin, veel 2000 on olemas, ma juba planeerisin nii pitsa reisi, ma ütlesin, et juba võiks minna siin kuskil. Aga on küll jah niimoodi, see on väga huvitav tegelikult, et miks suki hirm tekib, et miks sa peaks nüüd midagi halvasti minema siis tegelikult. Et sama asja kogesin, kus oli see. Sa oled üldse endaga hästi palju tööd teinud, mida ma samamoodi väga imetan tegelikult. Et noh, eks need õppetunnid on ka olnud ja ilmselt see koolitus tänu sellele, et need õppetunnid olid, muutuski ju tegelikult selles koolituseks, mis sa täna... Mis ja täna no, see on ka hästi oluline, et sa ütled, et kui ma näen täna seda, et see koolitus, mis ma siis esimesed koolitused tegin, miks saaks kohe toimima, kas kõik on käinud üldse mu koolitustel siin? Jah, ma loodan, et need on toiminud sinu jaoks ka. Et miks need nagu toimisid ja on... noh, tõesti sadade inimeste jaoks olnud sõna otses mõttes nagu radikaalsed elu muutvad, oligi see, et ma ei läinud nendesse koolitustesse rääkima teooriat. Mul ei olnud, et nagu tahaks koolitada, vaid oli enne kõike, ma olin ise nii palju saanud õppimisest kasu, tahaks jagada. Ja siis ei olnud nagu, et jagaks seda, mida ma olen lugenud, vaid jagaks neid asju, mis aitasid mind kõige keerulistemale hetkedel. Et tekis päris lugu, et oligi halvasti. Ja läks paremaks. Noh, ja mulle tundub, et see aitas seda sellesse infosse, mida ma edasi andsin endal palju veenvamalt sellesse suhtuda ja teistel seda vastu võtta. Ja. Ma siin su jälle mõte vist sassi, sest sa palju endaga tööd teinud ja siis nagu... Ei, see oli koos... väga hea täiendus siia. Ja ma tahtsin sinna jõuda, et tead, sa nüüd saalt edasi ka veel kõik asjad siis, mis on hästi läinud ja vahepeal ei ole hästi läinud. Et sa oled otsinud väga palju neid vastused, kuidas oma elu paremini elada. Noh, alates sellest, et sul oli see unistus, eks ole, ja see PEM ja naine ja reis ja vabadus ja raamatu lugemine. Et kuhu sa täna oled jõudnud, kuidas, või mis sa täna teed, et kuidas sul oleks, et sa oleksid oma siis seal nagu heas rütmis, kus sul on see rahu, kus sa saad oma asjadega tegeleda. Ja kus sa oled ka selles heas kohas, kus teha siis neid käid otsuseid ja võibolla siis mitte nii ennatikult võibolla kui seal neid esimesi projekte vastu võtles on. Et mida sa täna nagu igapäevaselt teed selleks või mis on need mingid tööriistad, mis sa oled aastate jooksul, noh, täna võibolla mingid teised asjad on, aga mis on sind aidanud selle ettevõtlus teekonna nagu käigus? Hea meelega vastan, aga mul on nagu tunne, et kuna ma olen kui ma sinu poole räägin, siis ma pole üldse siit poolt publikut näinud, et ma külge näin siin ainult ja siis, et ma tahaks nagu teada, kas teil on nagu huvitav, olete siin kohal ja tore ja kas, aata kuna ma korra mõtlesin, et põnevaks kood äkki kõige tahaks midagi küsida, et me võiks, et äkki teeme korra mingi pausi, vaatan, kas siin on eelmisest jutust miski, mis on inimestel sees ja siis see tundub hoopis teisele teemale viitab. Võime küll teha. Siin oli meil mikrofon, oli ka seal. Aga ma arvan, et ma isegi kuulen sind hästi, et kui sul on miski, mida sa tahad ise jagada või küsida, ma hea meelega. Lihtsalt Zoomis on ka osalejad, et siis kuulevad teised ka. Ah, tohi. Tšau Zoomis osalejad. Jah. Sa vist ei tööta. Oota, see vaata ei tööta mikrofone eest. Vaata, teed niimoodi, et tõk-tõk-tõk, siis on kuulad. Jah, nüüd tööta. Meil on jälle küsimus. Ma lugesin, kas tohib sina öelda? Mul oleks hästi hea meel. Hästi, ma lugesin su raamatut ja üks huvitav aspekt, mida sa mainisid oma praegu selle jutu alguses ka, et sinu meelest peaks arendama inimesest neid omadusi, mis on loomult tugevad ja pöörama võibolla mitte nii väga nendele tähelepanu, millest nagu väga nõme olla. Samas on nagu hästi palju selliseid teooreid, et on nagu mingid oskused, mis on üsna universaalsed ja annavad nagu tausta baasina hästi palju nagu toimetulekule juurde igasugu olukordas. Et kus kohas see tasakaal siis on, et
mille järgi valida, et kui sa oled milleski kehv, et kas see on oluline oskus, mida siis mingil määral arendada või täiesti unustada ära ja pöörata tähelepanu ainult tugevustele? Kas sul on mingisugune oma olukord praegu, kus sa saaksid tuua nagu elulisema näite, et sa näiteks, et saaks vaatata sinu nagu situatsiooni baasilt? Okei, et põhimõtteliselt vastus on see, et see on hästi individuaalne ja sõltuvalt olukorrast. Ma saaksin siit inspiratsiooni. Okei, see oligi suures, eks mul ikka on olukord, aga see oli suures osas teoreetiline küsimus, et nagu... Nagu sulle meeldib anda inimestele tööriistad kätte, et oma probleeme lahendadaks. Aga näiteks mingisugused baasoskused, näiteks kui inimene, no räägime suhtlemisoskustest või müügioskustest mingil määral. Eks ole, need on nagu üks kõik, mis eluala sa teed, mingil määral võiks ikka olemas olla. Samas kui sa oled müügist loomulikult hästi kehv, kas siis on seda väärt? Super, aitäh. Seda ma soovisingi, et sa tooks näiteks mingi näite. Siin ongi küsimus, et kui kaugele me... Ma võibolla ajan sul mingisuguse mulli on ju, ja siis ütles, et see ei olnud ikka see, mis sa tahtsid, sest vaata, su küsimus on jumala hea, siis kõik võidavad. Lõpuks ma vastan ka praegu esimest korda sellel küsimus, on üks nurga, et mul ei ole valmis vastust, ma hakkan praegu seda vastust kokku punuma. Mulle meeldib seda näha niimoodi, et igal alal edukas olemiseks on kaks komponenti vähemalt. Oskused ja anne. Anne on loomuomane ja oskus on õpitav. Oskus on siis see, mida saab ühelt inimeselt teisele edasi anda. Näiteks, võtame raamatu pidamine. See on oskus, see koosneb teatud mingit... Selles suhtes seda on võimalik õppida. Aga selleks, et olla väga hea raamatu pidaja, siis tegib küsimus piisab... Ma ei küsi seda sult, ma lihtsalt nagu üldiselt. Siis tegib küsimus, kas piisab ainult sest, et keegi õppis Tartus raamatu pidamist. Ja noh, ma eeldan, et see juba intuitiivselt saad aru, et ei piisa. Et selleks, et olla raamatu pidajane tõeliselt hea, peab sul olema armastus täpsuse vastu. Aga vaata, täpsus ei ole inimestel oskus. Täpsus on teatud nagu natuuri komponent. Osad inimesed on väga frigiidsed kellaaegade osas ja on igal poolt üli täpselt või natuke varem. Ja neid isegi häirib, kui teised ei ole. Ja sa tead seda. Osad inimesed siin ruumis kindlalt on süksed, nagu mina olen üks nendest, keda hullult häirib, kui asjad ei ole täpselt õige joone peal. Nagu, et kõik asjad peavad võrt... Nad teate, nagu peab olema nagu korrekt sümmeetrias. Kui ei ole, siis hakkab nagu... Ja see ei ole oskus, et see häirib sind. See nagu häirib sind. Ja osadele inimestele jälle samas nagu ajakella osasustes ma olen natuke nüüd fleksibiilsem, et kui sa jääd nagu mõned minutid hiljaks, üldiselt mul on fine ja ma ise jään ka tihti hiljaks. Ehk siis, et edukas olla ükskõik milles, on vaja kaardistada ära see fundament, millel oskus peab toetuma. Näiteks kui Rain Tunger, kelle juhtimise all 10 aastat järjest Rataskaavu 16 restoran oli Tallinna TripAdvisori number 1 restoran, 10 aastat järjest, võttis tööle restorani teenindajaid, siis Rain sai ütles mulle, et ta mitte kunagi ei vaadanud CV-d, mis on oskus, millest me rääkisin, mis on see universaalne oskus, kas sa oskad kanda nõusi või mis iganes, mida restoranis peaks oskama, sest ta teadis, et selle ta saab õpetada juurde. Aga mida ta ei saa juurde õpetada, on inimese loomuomane soov teisi inimesi toetada ja abistada. Mida ta ei saa juurde õpetada, on soojus. See, kas inimeses on või ei ole. Ja see on ka minu kogemus, et sa oled kliendina tead seda. Kõik me ju eeldame ja mõistame, et kliendile on oluline öelda tere. Ja naeratada. Seda on nii elementaarne. Ja ometi iga teine teeninda ei ütle tere ja ei naerata, kuigi see on elementaarne. Seega me jõuan sinna. See võib olla kõige kergem oskus, mida sa saad aru, et sellega saab ka 3-aastane laps hakkama. Aga kui sul ei ole natuuri tasandil seda, mis toetaks selle oskuse järjepidevat kasutamist, siis sa ei saa selles asjas edukaks, sest miski su tagant saboteerib. Ja samas, vaata, see ongi, sa võiks öelda, see on sinu nõrkus siis näiteks see naeratamine, aga meil kõigil on rohkem nõrkusid, kui meil on tugevusi. Näiteks võibolla sul on nõrkus nimede meelde jätmise peale, võibolla sul on nõrkus see, et sa oled närvi hästi kergesti. Mõneti, keda see huvitab, et meil on nõrkusi väga palju, aga nõrkus muutub probleemiks sellel hetkel, kui ma satun töökohale või mingi tegevuse peale, kus edu selles rollis sõltub sellest, milles mina nõrk olen. See hetk muutub nõrkus probleemiks, kus edu rollis sõltub millestki muust kui see, mis minul olemas on. Ja siit tulebki nüüd see välja, et
et mingid universaalsed oskused, noh, ma ei tea, tõepoolest on, mõtlen, proovime mõelda, mis müügis on universaalne oskus on, mida võib õppida on, et kuidas ma tegelen vastu väidetega, sa teid selle müügi, et mida siis öelda ja nii edasi. Õppida saab nagu teatud maani, aga siis tekib sõike, kui ma töötsin Peep Vainu juures müügi inimesena, ma lugesin hullud müügiraamatuid, ma õppisin tohutult palju müüki. Ma toon õppis ühe loo. Ma töötasin 2010, üks minu esimesi kliente oli Vapiano. Ja ma õpetasin tüdrukutele, et enamik Vapiano kliendi teenindajad olid naised. Ja ma õpetasin neile head teenindust. Oskust, ma ei teanud siis veel tugevust oskuste teemat. Ma arvasin, et see on oskus ja et oskus on olla sõbralik ja naerata. Ja siis, kui meil oli jätku, no see kõik jagasid, mis sa koolitsed said, siis tüdrukud ütlesid, et üks tüdruk oli seal Ingrid, kes ütles, et Alar, ma saan jumala aru, sest see on täiega selgelt jaa, et see on nagu nii oluline kliendiga soe ja sõbralik olla, aga ma saan naeratada ain nais klientidele. Ja siis mõtlesin, mis asja? Vaata, sest kui ma hakkan mees klientidele naeratama, siis nad arvad, et ma löön neile külge ja siis nad hakkavad mul telefoninumbrit küsima. Ja no ma ei olnud üldse selleks valmis, sest mul ei ole kunagi nagu seda probleemi olnud, et naised mul telefoninumbrit küsiks või nagu mind. Ja siis ta ütles, et ta eriti ta kardab veel nagu, ta ütles, et nagu vunsiga vanamehi. Et need pidid olema erilised perood mingil põhjusel. Ja siis ma sain aru, et ma ei nagu jätta, et ma ei oska nagu, mulle puudus vastu argument. Ja siis, kuna see oli kahepäevane koolitus ja mul oli teise päevani natuke aega ja vahepeal oli Hella Hundi inimestega koolitus ja Hell Hunt on üks publi, ma ei tea, kas ta täna on Tallinna vanalinnast, aga seal kui pubis käib võtta teistsugune seltskond, öö ja nii edasi, inimesed nagu nii on purjus ja filiridivad ja nii edasi. Ja siis ma olin sellest kogenud paari daamidega ja küsisin neilt, et kuule, et kas see, kuidas ma pean käituma, kuidas ma neid tüdrukuid noori õpetan, et kuidas siis tulla nende vuntsiga vanameestega toime, eks ju. Ja siis esimene asi, mis ma mäletan, et nagu nad mulle rääkisid Alar, et esiteks räägi neile tüdrukutele, et enamik inimesed, kes sul telefoni numbrit küsivad, ei ole perverdid, et nad on normaalsed inimesed, kellele sa meeldid, on ju, ja võtta seda kui komplimenti, et üks, et sa oled 80-aastane ja siis ei küsi keegi sult enam mingit numbrit ja siis sa maksaksid peale, et see vuntsiga vanamees sind kusagile kutsuks, nagu, et kõik on nagu ajateljel suhteline, eks ju, ja kuna see on su klient, siis sa ei saa talle tekitada mingit nagu rõvedat nägu, et see hea teenindustase peab säilima, see on ütleski, et alati nagu võtta seda, et see on komplimente esiteks ja et see ei ole perva, et nagu ja ole tänulik, et ta sulle üldse midagi tegi ja pakkus ja siis nagu alati näite, et vau, et nii tore, et sa niimoodi mõtled, et mul on nii hea meel, et see on hästi armas ja nagu kiida teda selle eest, et ta siin nagu välja kutsus ja noh, näiteks kinno või kusagile ja siis ütlesin, vaat ma räägin, see on nagu oskus praegu, mida ma kirjeldan ja siis nagu ütlegi, et tead, ma tõesti isegi võibolla mingi mõtleks selle peale, et see on nii tore mõte, et koos kinno minna, aga tead, ma olen lihtsalt oma abikaasega kokku leppinud või elukaasega kokku leppinud, et me käime kinos kahekesti, aga mul on hästi hea meel, kui sa nagu siin mul külas käid. Nüüd see on nagu oskus. Mina ei oska flirtida väga hästi ja siis ma ka kirjutsin üles, oh thanks, okei, see on nagu tehnika. Nii käib flirtimine pervo vanameestega. Okei, väga hea. Nüüd mul on see oskus. Elementaarne eluks vajalik oskus. Nüüd ma läksin siis Vapiano tüdrukute juurde, rääkisin, kuidas siis käib. Nad kõik kirjutavad, et ütle jaa ja siis ütle ei. Nii, okei. Ja nüüd vaata, tundubki, kui elu oleks nii lihtne, kui kõik olukorrad olekski süksed, et igakord sa nii ütled ja klient ühte moodi käitub, siis tundubki, et nagu oskustest piisakski. Aga vaata, oskuste ja annete erinevus on see, et oskus aitab sind ainult seni kaua, kui kõik läheb täpselt nii, nagu raamatus kirjas oli. Sest see ei vaja loovust, see lihtsalt mälu pead tegutsed. Probleem tekib siis, nagu äris või üks kõik millisel erialal, isegi kui sa oled, ei ole vist üldse vahet, mis erialas on, mingi hetk on eri olukord, kus sa pead oma peaga hakkama mõtlema, kus sul ei ole valmis vastust. Ja vaata, et sul oma peaga mõtleks, siis nii nagu sa mäletad koolis, mina olin näiteks füüsikas väga nõrk, ma ei suutnud oma peaga füüsikas mõelda, mul lihtsalt ei tulnud ühtegi ideed, ma mäletan, et üks kõik millal õpetaja midagi küsis, mu selja taga istus kaks tüüpi, Marko Daljaje ja Meelis Bergman, kes sõid õpetaja poole küsimuse pealt, neil oli käsi püsti, õpetaja mina, ja siis ma mäletan, ma läksin, tüle sa veed nagu, et nagu sa oleks nii närvi mind nagu, et kuidas ma ei saa mitte üldse arugi, mis terminid ja nad juba teavad vastust, nagu, et osad nagu mõtlevad peaga kohtades, kus nagu mul ei ole ühtegi mõtet. Ja samas ma mäletan, kui mina olin kolmandas klassis ja tuli inglise keel, see oli nii lihtne. Ma nagu piltlikult kõik sõnad, mis seal tuli, õpetati, ma nagu teadsin, just kui mingi osa nagu
ma sain kohe nagu, ma tean, ükskui nagu see inglise keel, keegi lihtsalt meenutas mulle inglise keelt, selline tunne oli. Ehk siis ma mõtlen selle peale, miks ma seda räägin, et kui me satume olukorda, kus meil ettevalmistust ei ole, kuidas me siis toime tuleme? Ja nüüd ta tekib andekuse küsimus. Ja siis mis juhtus? Ma rääkisin siis Vapianos selle teema ära, et sa pead olema, noh, nii ütle jaa kliendile ja siis ei. Ja siis läks mingi 6 kuud mööda ja siis meil oli jätkupäev nende Vapiano tüdrukutega. Ja siis nad istusid niimoodi ringis mul kuski 16 inimest ja igaüks jagas, mis vahepeal juhtunud on, et ma pidin see aitama neid nagu mingi ideid juurde andma. Ja siis jõudis selle Ingridi juurde, kes kartis neid muntsiga vanamehi, tema korda istus nagu umbes selliselt suunal minust ja tema kord jõudis kätte ja siis Ingrid on hästi armas, kui 20. eluaastate alguses blond tütar, siis nii niimoodi, mina hakkasin flirtima ja siis nagu kõik samamoodi naersimist, see tundus nagu nii nagu põnev ja mis ta mingi lugu on ja siis ütlesin, et mis lugu siis on, siis ütlesin, et ma olin siis tööl ja siis üks päev olen seal ja ta oli seks laudu koristas, et viia need laudade pealt kasutatud nõud ära ja istus 2 muntsiga vanameest ja siis ta võtas topelt veel, nagu mõtlesin, et okei, see on põhipost, nagu, et ta peab seal nagu ära suutma nüüd hallata. Ja siis ta läks sinna lauda ja küsis, võttis siis need klaasid ja asjas ja ütles, et härrad, kas ma saan teile midagi juurde pakkuda, mille peale siis üks mees ütles, et ma sooviksin väga teed meega. Ja siis ta ütles, jah, muidugi, ja siis küsis seal teiselt, kas teile ka midagi, ja teine ütles, ei, ma ei soovi midagi. Siis läks, tegi selle tee meega valmis, läks uuesti, pani selle tee meega laua peale. Ja siis küsis igaks juhukselt teiselt, kes midagi ei tellinud, et härra, olete te kindel, et te mitte midagi ei soovi. Mille peale sellel lülitus see pervo režiim online ja siis vaatas seda Ingridit ja tema rindasi ja siis limpses keelt ja ütles, et tead, ma tahaksin seda metsu tisside vahelt limpsida. Ja siis see hetk ma kartsin nüüd, et Ingrid küsib poolt, mis siis tegema peab. Kuna ma ei ole andekas flirtis ja mul on ainult oskus, vaata, siis ma jooksen kinni. Nüüd on out of ordinary olukord ja mul ei ole elam mingit loovust. Ja siis ma küsisin Ingridit, no ja mis sa siis tegid? Ja siis Ingrid ütles, ei no, mis ma siis tegin? Ma tegin seda, mis sa ütlesid, et ütle jaa ja ütle ei. Kus see siis välja nägi? No, siis ütles, et ma toetsin laua peale, surusin nagu tissid niimoodi veidikida nina all kokku, vaatsin talle sügavalt silma ja siis ütlesin, et tead kallis, et see on nagu päris hea mõte. Aga mul on selle mõttega ainult üks aga. Et mulle võib olla mingi stsenaarium, mis see väga meeldiks. Aga see aga on selles, et vaata, mul on mee vastu allergia. Ja kui sa oleksid selle tee šokolaadiga tellinud, siis oleks hoopis teine asi. Ja siis oleks minema. Ja siis ütlesin, et onud jäid nii vait, nagu ei suutnud nagu kumbki elam üldse midagi. Nagu, neil oleks nii piinlik. Ja miks ma see lugu on minu jaoks nagu super lugu sellest, mis juhtub siis, kui sa annad andekale inimesele õige universaalse tööriista ja kuidas ta pöörab selle kunstiks ja millekski erakordseks. Ehk see on sama, et kui sa annad andekale inimesele matemaatika, siis ta teeb sellest nagu relatiivsusteooria. Ja kui sa annad andetule inimesele nagu Alar, kellele ja Sven annad nagu tööriista nimega matemaatika, siis ta ei teeb sellest 3 ja kõik, noh, või 5 miinusega on ja sina said mingi eksamist vabastuse. Kas ma vastasin su küsimusele? Okei, väga hea. Sul on väga hea lood ja lugude rääkimise oskus muidugi. Ja kas see sama asi, see lugude rääkimise oskus? Ma ei ole seda õppinud. Elina läks, mu abikaasa läks lugude rääkimise koolitusele. Ei, ta läks koolitusele, avaliku esinemise koolitusele. Ja siis see koolitaja küsis talt, et üks näitleja, miks sa siin oled, et su nagu mees ju nagu ise ka nagu räägib ju neid asju. Ja siis oli, see koolitaja oli rääkinud, kuidas, siis seal koolitse lugusi, kuidas Alar Ojastu koolitab nagu. Ja siis nagu Alar Ojastu lugude versioon on. Ja siis seda oli nagu äge kuulda nagu, et kusagil seda räägitakse. Miks ma seda nagu ütlen, on see, et mul tuleb see loomulikult. See on mingi karisma, see on mingisugune sisemine X-faktor, mis käivitub, kui ma olen laval. Üksi olles ma ei tööta niimoodi. Noh, üks ühele, sa ise tead, sa näed mind, ma olen gruppi eest teist moodi. Ja Elina lihtsalt sai selle kogemuse, et kuigi tema siis proovis tehnikaid, et noh, loo alguse ja mingi lugudel on ju mingi tehnika. Ja kui see on lihtsalt tehnika nagu universaalne oskus, sa saad veits huvitavamaks oma õpetused teha kindlasti,
aga see ei pruugi sul endal kunagi muutuda nauditavaks. Sa teed seda nagu ja see tundub sul lõpuni võõras. See ei ole sina. Ja publik ei saa ka sama kogemust. See ei tähenda, et seda oskust ei peaks rakendama. Aga selle tegijana sa ei koge seda nii, nagu... Ja publik ei saa, või noh, teised ei saa ka seda sama vastu. Et siit tulebki see, et mõlemad on tähtsad. Aga tasub õppida seda, millel meil on eeldus saada see sama reaalained, et sul peab olema eeldus. Et siit see loomu omane baas, kas üldse on eeldus. Sest tavaliselt ongi niimoodi, et müügikoolitustele saadetakse kõige nõrgemad müüjad. Tuleks saata kõige tugevamad. Sest kõige nõrgemad müüjad on põhjusega nõrgemad, see pole nende jaoks see töö. Ja tugevamad on andekad, nad on juba loomuomaselt head inimeste nagu suunajad, mõjutajad, ruumi kontrollijad. See tuleb neil nagu lapsepõlest saad, see nendes DNA-s sees. Anna neile veel mõni tehnika juurde, muutuvad võitmatuks. Anna üks selle väga nagu, noh, ütleme, näiteks müügis, mis vajab väga palju nagu aktiivset pöördumist ja suhtlemist inimesele, kes vastupidi tahaks nagu mina raamatut lugeda, sunnitada tegemised asju. Ta kannatab, ta nagu ei arene seal, sest ta teeb kõik selleks, et sinna pargi pingile saada ja mitte telefoniga rääkida. Sest edu ikkagi sõltub sellest, et sa jätkuvalt teed mingit tegevust, ehk arendad oma oskust ja timmid ja timmid ja timmid seda oskust, aga sa timmid ikkagi lõpuks huvi ja entusiasmiga ainult neid oskusi, kus sa saad vahepeal edu elamusi. Aga sa saad edu elamisi asjades, milles sul on nagu põlemine ja kirg, sest iga asi, mida sa hakkad õppima, saab olema raske. Isegi see, milles sa oled andekas, seal tulevad raskused tee peal. Ja et raskustega toime tulla, peab sul olema mingisugune sisemine tunne, et sellel on pointi. Et kindlasti on sa oled mingi spordialad, mida sa oled proovinud, ei sobi sulle. Ja kui sa saad aru mingi hetk, et siin ei ole pointi, ma panustan siiga ebaproportsionaalselt palju ja liiga vähe tuleb tagasi. Ja siis on mingid alad, kui sa sinna panustada maja, trenni mõttes, sa saad oluliselt rutem tagasi. Sul meeldib. Ja see meeldivuse faktor tekitab sul huvi pingutada ja siis, kui tekivad raskused, siis sa ikkagi jätkad. Ma ei tea, kas selle oli, said sa mu mõttekäigust aru, et nüüd see loogiline. Tavai. Vaidle. Võid nagu ühesõnaga, aga ei pea, et nagu, aga saab. Ja peasid sa saad siit sellest ajast, mis on maksimumil natuke veel on. Jah, Zoomis ka kiidetakse. Ja väga hea küsimus, ole. Oli küll ka väga hea. Tead sa küsida. Kas keegi taab veel midagi küsida? Võibolla ongi nende küsimustega meil parem minna siit. Võite käega märku anda, siis me saame mikrofoni tuua. Nii, ma toon selle mikrofoni. Vist on... On sees. Tahtsin lihtsalt küsida selle... Kas su nimi? Anneli. Tšau. Tšau. Alar. Väga meeldib. See laenu lugu ja see maakler, kas siis, kui sulle see pakkumine tehti, kas su südame hääl või mingi sisetunne ei annud sulle märku, millega sa oleks saanud tegelt seda nagu ära tunda, et see pole päris see? Või sa olid täiesti vuhuu, teeme ära? Ma sattusin hirmu ja ahnuse lõksu ja mulle tundub, et need on üsna tugevad... tunded meie baaspsühholoogias ja psühikas, et vaata isegi nüükestes erinevates meditatiivse taustaga praktikates vaid pole, kas nad on budismi suunal või on indiaanlaste mingi suunas. Ehk kõik, mis puudutab enda tundma õppimist, siis öeldakse, et budismis nähtakse nagu üks nagu põhi, mitte patte, aga neid, mis hoiab meid lõksus, on just see tahtmine, iha, ahnus. Ja seetõttu see on enamike inimeste sees, on pidevalt kõikide otsuste kaalumisel nagu see riski koht, et aju loob meile mingisugused senaariumi, mis võib kõik minna paremaks. Ja ta teeb seda vahel nii veenvalt ja see käivitab selle ahnuse. Ja automaatselt, kui ta loob selle senaariumi sellest, mis võib minna paremaks, siis selle juurde tekib võimalus, et kui see ei juhtu, mis kõik läheb halvemaks. Ja me oleme kõik meistrid ette kujutluses, kuidas asjad võivad minna halvemaks ja mingil määral ka selles, kuidas võivad minna paremaks. Aga väga raske on olla seal keskel ja lihtsalt siis nagu loobuda mõlemast, loost sellest, kuidas asjad võivad minna halvemaks või kuidas paremaks ja tunnetada, mis tunne mul selle asjaga seoses on. Ja kuna see hetk mina
olin lugenud hästi palju niisuguseid Robert Kiyosaki raamatuid, Rikas isa, vaene isa ja seal räägiti hästi palju kinnisvarast. Ja kuna mul hästi paljud sõbrad see hetk, mul ei olnud, ma olin siis 24, et elu kogemust on ikkagi vähe ja siis sa vaatadki, eks ju lähed ja nagu sa tuled sellest mõneti nagu vene aja laps on ju ja siis sa tuled, sa oled just kooli lõpetanud ja ma esimese pankroti läbi elanud ja siis sa näedki oma sõpru, kes olid suga keskkoolis ja nüüd nad ostavad mingid kortereid ja müüvad ja kuidu kergesti tuleb raha nagu ja hästi palju raha ja siis Kiyosaki räägib ka, et jube lihtne ja siis nagu, mis kes meil kõik siin hullult igast kinnisvara tegelasi ei räägi Eestis, kui lihtne see on. Ja siis on, ja siis kui sa mõtled, et äkki nüüd on see minu võimalus. Ja ma mäletan, et mul oli Ekke Lainsalu võinud üks teine müügikoolita Eestis, et küll ta kahetses, et ta 1999 või 98 või 97, millal tegi Hansa Pank, tuli mingi börsile või mingi Hansa Panga aksja müügivärk tuli, et kuidas ta siis ei ostnud nagu, et mõtle, oleks siis ostnud, ma oleks mingi, tead sa, oleks lugu. Ja siis mõtlesin, ma ei taha olla Ekke Lainsalu. Ma ei taha olla, kes räägi, et kurat, Paša tuli ütles osta, et oleks ma ostnud, ainu. Ma olen üljem ka teinud selle pead, et ma ostsin kryptot täpselt sama nagu mõttega, et kurat, raisk, vaata, kus teenis nagu, et taha olla see, kes ütles pärast oleks. Aga seekord ma tegin selle teistmoodi, et ma ikkagi õppetund oli, et ma ostsin seda kryptot sellise summa eest, et ma teadsin, et kui ma sellest täiesti ilma jään, siis ma tulen emotsionaalselt sellega toime. Niimoodi, et noh, võibolla mulle ei meeldi see, aga mul ei ole nagu, ja ma ei võta laenu selleks ja nii edasi. Aga kui siis see krypto, mis ma ostsin, kui see hakkas seal vahepeal siis niimoodi minema nagu kõvasti üles, ja siis mu sõber, kes oli aasta varem pand 15 000 eurot üleeelmise aasta märtsis kryptosse ja aasta iljem tal oli 450 000 eurot aastaga, siis mu aju hakkas küll mõtlema, äkki ma peaks kõik oma säästud kryptosse panema. Mõtle, kui ma paneks kõik raha sinna ja see niimoodi, no, et mida ma siin kuradi muretsenema, ma ei peagi maja raha enu võtma, ma saan kõik kryptost nagu. Ja see ikkagi see ahnuse ääd tuli üli tugevalt. Ja ma loodan, ma ei tea, mis mind see kord on aidanud, vaata, ma olen nüüd ka juba 9 aastat igapäevaselt mediteerinud, aga viimane 2 aastat hästi põhjalikult niimoodi päevas kuski 1,5 tundi istun ja minu selle meditatsiooni tehnika stiil on see, et fookus toob kogu aeg just sellele tunnetusele, siis võibolla see on tasakaalustanud ja aidanud need nagu ahnuse hääled nagu ja hirmu hääled ära neutraliseerida ja rohkem tegutseda tasakaalukalt. Mina mõtlen ka, Ave oli sinu nimi, Ove vahel seda, et nagu see universaalsed oskused on ju, et mingi osa heidab nagu endale ette, et nagu, aga miks mind ei huvita, võiks ju lugeda krypto kohta rohkem, seda on võimalik uurida ja õppida, miks mind ei huvita kinnisvara, miks ma võiks ju lugeda ja õppida, et see nagu tundub mingile osale minust siia maani, äkki see on nagu õpitav, aga ma hea meelega kõigi kuulaks kellegi vastu argumente, eks ju, aga ma olen lugenud vähemalt 20 kinnisvara alast raamatut läbi ja ma ei mäleta neist mitte midagi. Ja järelikult ma lugesin, aga samas ma olen lugenud oluliselt rohkem raamatuid inimpsühholoogia kohta ja ma mäletan neist hullult palju. Ja siis tekibki see, et kui mind miski huvitab, siis ma loen seda teise tundega, ma loen nagu enda jaoks. Versus ma loen seda seepärast, et mul on tekinud lugu, et äkki, kui ma seda ka loeks ja õpiks siis, et sellel on mingi lugu äkki ja siis, ja kui ma seda ei tee, siis on mingi halb senaarium. Aga nende psühholoogia raamatutega mul ei ole lugu, et äkki, kui ma ei õpi, siis ma jään millest kilma või äkki, kui ma õpin, siis ma saan midagi. Need on asjad, mida ma tahan teha. Ja mulle tundub see hullult oluline, see asi, mida ma tahan teha. Mul on vahel raske sellega, sest mu abikaasa, kuna meil läheb majanduslikult hetkel üsna hästi ja on juba pikka aega läinud ja Elina, vaata ma ei saa, ma olen nagu näinud hetki, kus ma olen talle ette heitnud seda, et noh, Elina ikka oluliselt, ta teenib must palju vähem, aga teenib okeilt. Aga ma olen talle nagu ette heitnud seda, ja ta on ka koolitaja, ta on ka nagu oma ettevõte. Ja ma olen talle ette heitnud eriti algusaastatel, ma olen nüüd 8 aastat koos, et miks sa nagu nii vähe pingutad? Et miks sa nagu ei tegele turundusega või kodulehega või miks sa nagu nii sama nagu võtad aega endale ja vaatad lihtsalt, mis õige tunne on ja need asi. Et nagu kuidi raske peab ikkagi olema. Aga siis ma olen nagu aru saanud, et esiteks see viis meid alati tülli ja Elina tegutseb täiesti mingi teise, mingi tund, ta tegutsebki selle tunde pealt kogu aeg.
Ja... Ja mus on mingi nüüd kuri osa, kes ootab tema nagu allakäiku, et saaks öelda I told you. Ja see sama osa ootab ka minu sees, et ta ootab minu sees ka, kuna ma olen nüüd oluliselt rohkem hakkanud järgnema sisetundele otsustes, seega see ootab ka mul siin. Naar, üks päev ma karistan sind, kui sa seal tööle tagasi lähed, siis ma vihkan sind. Ja, aga noh, ma näen seda järjest rohkem kui häält ja see on nagu, eks ta ongi nagu teekond, et jah. Ma ei tea, vaata, nüüd ongi, et siis on lihtne Elinal nagu etteheit, et vaata, et sa saad niimoodi olla tunde järgi, sest ma ju teen nii palju tööd, et sul on nagu see vabadus, on ju. Et mingi osa tahaks öelda, aga ma lõpetan töö tegemise ära, vaata, mis siis meist saab, on ju, nagu, kas mine siis oma tunde järgi, on ju. Aga see ei kõla ka nagu ratsionaalselt, nagu, või mida, see ei kõla ka loogilisena, või meil, see ei ole ka õige, see ei kõla õigena. Seega ma ei tea, aga ma nagu flirdin järjest rohkem selle. Minu oleks hästi huvitama, mis Sveniga rääkinud, üks tegelane Eestis, Eeva Lepik, ma ei tea, võib-olla sa jälgid natuke ta, kuidas ta asju teeb ja mida see on kaasa toonud, et ta minule huvitav huviobjekt, ta räägib hästi palju tunde järgi ettevõtlusest ja ta ettevõtlusel läheb väga hästi. Aga see on ka teekond, ennem ei saa teha asju midagi, kui see ei ole sulle loomulik. Muidu saab isegi tunde järgi elamine saab muutuda täpselt samaks asjaks nagu kinnisvara ostmine. Oo, mis siis, kui ma ei ela tunde järgi, äkki siis läheb halvasti? Või oo, kui ma hakkaks elama tunde järgi, äkki läheks hästi? Eks see muutub jälle mingi mõistuse poolt manipuleeritavaks tegevuseks, et nüüd on siis see tunde järgi elamine mingi uus poppasi. Ehk ma tegelikult ei ela tunde järgi, vaid ma mõtlen välja, mõike käib tunde järgi elu ja siis tegelikult ikka. Tegelikult mõistus on ahvind, tunde järgi elamine vist käib niimoodi ja siis proovid seda teha. Ma ühe korra sain teada, kus mõistus suudab ahvida tunde järgi tegemist. Ma vaatasin 2000 mingi, Eckhart Tolle teada, kõigi teab veel Eckhart Tolle. Ma 2012 tegin hullult Eckhart Tolle vaimustuses ja siis vaatasin, kuidas Eckhart Tolle esineb. Ma ei tea, kui te olete näinud, Eckhart Tolle läheb, istub niimoodi ja siis ta on pikalt vait ja siis ta hakkab kuskilt hästi sügavast kohast rääkima. Ja siis mul oli üks suur konverents, kuhu mind esinema kutsuti. Ja minu stiil on selline, nagu see täna on olnud. Ja siis ma mõtlesin, et noh, ikka Eckhart Tolle räägib, sa räägid hetkest ja tundest pead rääkima. Ja siis ma tegin täis fake esinemise. Ma läksin, ehk miski ei tulnud loomulikult, ainult mu mõistus ütles, kuidas Eckhart Tolle teeks. Ja siis ma läksin sinna saali lavale. Siis istusin, tegelikult oli räme ärevus selles asjas, mis Eckhart Tolle teeks. Siis tegin üks Eckhart Tolle naerasse. Ja siis mõtlesin, nüüd peab tunde järgi midagi ütlema. Ja siis ütlesin, tunde järgi on väga tähtis elada. Ja siis rääkisin mingid kõige haigemat nagu jama. Endal kogemus puudus, millest räägin, aga nagu tahaks nagu elada nii. Ja siis läksin õpetama seda teiste. Ühesõnaga, Pero on huvitav, aitäh, et selle teema avasin. Ma ei tea, mis sellest kasu oli, aga... Siin kuulaksin tundide viisi. Päriselt või? Jah. Ma vähem muretsin, et äkki ma ajan niikust jutumist Zoomis ka kiidetakse, et väga head lood ja näited. Kas kellegi on Zoomis ka võib-olla mingi küsimus Alarile veel? Nii. Liisa ütleb, ma maalin tunde järgi. Abstruktionist olen pidevalt pead murnud, kuidas sellest rääkida. Aitäh, Alar! Liisa ütleb ka veel, et ma tunnen mingit valgustumist ja naerab. Tuo Eckhart Tolle toimib. Ma olen veits rohkem Eckhart Tolle kindlasti täna arva. Aga see aeg ma ei olnud ühtegi päeva mediteerinud ka. Sest ma olin nii Eckhart Tolle uskud. Eckhart Tolle, mis ta ütles üks see lause? Et tõeline meditatsioon ei ole see, et sa istud padja peale mediteerid. Et tõeline meditatsioon on siis, kui on kogu aeg meditatsioon. Ja et sa nagu eladki meditatsioonis. Ja siis ma olen, jah. Sellepärast ma ei peagi mediteerima. Tõeline meditatsioon on kogu aeg. Aga see, et sa seda lauset ütleb, ei tähenda, et sul on ka tõeline meditatiivne seisond kogu aeg. See on ikka hullult aidanud, Sven. Ma tean, et sa veel ei ole nii palju jõudnud. Sa proovid muid asju, Qigongi asjad, mida saad siis appi ja ma proovisin äge. Ja ma tahaks ka rohkem jõuda. Aga see... nagu et viia meditatsioon, Timoga ma oleme sellest korra rääkinud, et viia meditatsioon esialgu 20 minutile, 45 minutile ja siis proovid tund ja siis ka võib-olla poolteist ja mingi aeg, ma siis tegin kaks.
See on nagu, see on reaalselt nagu füüsiline trenn nagu sisemiselt ja midagi hakkab muutuma, et nüüd viimased aastad sa oled teinud siis siuke pikemaid meditatsioone, aga enne seda sa tegid siis ka 20 minutit lühemaid. Ma tegin kaks aastat tegin järjest oma esimesed aastat tegin 1,5 tundi päevast, ma tegin ühte siuks programmi nagu Holosync. Täna on Eesti arendajatel siuke programm nagu Synctuition. Aga Holosync oli nagu audio meditatsioon, kus ma kuulasin audio laineid ja see oligi programm oli 1,5 tundi aine ja seda mul ei olnud valikut. See algul töötas ülivõimsalt, aga siis üks, et nagu lihtsalt nagu need ajulaine, ma tundsin, ma panen, mingi efekti elam ei olnud. Ja siis mul jäi paus ja sisse paar aastat, siis ma hakkasin mindfulness meditatsiooni tegema. Ja siis algul see oli, nagu need harjutused olid 20 minutit ja algul see 35 minutit oli tohutult palju. Aga siis mingi etaks loomulikult minema 45 minutit ma nägin, et ma saan sellest kasu, kui see esialgne, kui see võõrastusefekt läks üle ja hakkad nagu orienteeruma paremini, mitte läbi juhendatud meditatsiooni, vaid enda seest juhendatud meditatsiooni. Ja siis mul tuli vaata see õpetaja, kes ma sulle rääkin siin, kelle juures ma eelmine aasta mul oli vaata 50 päeva olin vaikuslaagris, eks ju, mediteerisin pikalt, et ma sain nagu uuele tasemele selle meditatsiooni, et ma tunnen täna, et ma olen mingit vilumust ja näen, mis ta teeb ja kuidas ta aitab. Kas see oli ka siuke, et rääkisid enam, et mingid asju nagu tahad teha ja mingid asju pead sundima, kas see mediteerimine nagu see pikem, et sa võtan see 20 minutit või see pool tundi, kas see oli siuke nagu, et ma pean panema kalendrisse selle või nagu to-do listi kirja enda, et seda teha või see tuli nagu... Täna on meditatsioon, sa mõtled siis, kui me alustasime täna? Ja no üldse see progress võib-olla aastate jooksul ka, et vaata, kuna ma saan öelda tänase kohta, täna meditatsioon minu päevas see asja, mida ma kõige rohkem ootan. See on nagu kõige meeldivam osa peaaegu kõikidest asjadest, sest see on aeg, kus ma saan olla rahus ise endaga. See ei tähenda, et mu kogemus on alati rahulik, aga mul on aega ise enda kogemusega olla ja toetada ennast sisemiselt ja see on minu aeg. Ma olen ka väga introvertne inimene, et ma vajan seda võibolla rohkem, kui võibolla sina tundud mulle ekstravertsem, kuigi suusa, ma ei tea täpselt, on, aga paljud inimesed võibolla ei ole nii, väga ei vaja sellist aega, aga mina väga vajan seda, ma olen minuga. Mul on sama tegelikult, kuigi me tundame võibolla vastupidiselt sinna. Aga jah, kas sa tunned, et see ilmselt ongi, et see... Samamoodi, kui ma teen seda, siis siig ongi see 7 minutit, nagu see tunne, et kuidas ta rahustab. Juhan tegi mulle enam siin hingamist, mul sõber, samamoodi, et see 5 minutit juba kas see 20 korda sisse ja välja hingamine, juba see tegelikult, et ma kujutan ette, et see tund poolteist saab. Või... Ma kohe ei läheks pooleteist tunni peale. Alguses isegi 20 minutit oli, see Synctuition on muide väga hea app, et see tõesti toimib väga hästi ja siis see lülitab sind nagu täiesti välja, et ma vahepeal nagu jään tukkuma seal isegi ja siis ta teebki üks nagu väikse reseti sul. Aga 20 minutit ikkagi on juba oma ette pingutus tegelikult. Aga 10 minutiga samas see ka ei jõua sinna. Et... Ja see pingutus on ta algul sellepärast, et enamik inimesed avastavad seda. Näiteks ma toon sulle näite. Või kes on kogenud seda, et saab proovi mediteerida ja tegelikult hakkab pea läheb täis mõtteid, või sõudagi seal nagu olla, et sa ei saa aru, mida ma siin teen, nagu, et see peaks midagi kuidagi mediteerima, aga tegelikult ma samamoodi mõtlen nagu kogu aeg. Et see on hästi normaalne, et näiteks uuring on välja toonud, et nagu meie tähelepanu võimekuse, kui palju me suudame keskenduda. Ameerika Harvardi üliõpilaste, kes peaks olema just kui kõrge IQ-ga ja edasi. Et inimene suudab fokuseerida mingisugusele asjale, kes ei ole treenindama taju, umbes 1,5 sekundit ja siis läheb juba mõte lappama. Kuldkala suudab 2 sekundit. Ehk kuldkala on võimekam kui inimene. Nagu, no, et see näitab meie tähelepanu nagu treenimatust ja mis juhtub on see minu enda kogemuses. Ja kõikide inimeste, kes on meditatsiooni rajal käinud, on see, et kui sa jääd endaga istuma ja pead tähelepanu viimama sisse, siis tundub esialgu, vahel võib see pikalt tunduda, et kõik läheb hullemaks, et mõtted on nagu veel rohkem, negatiivsed emotsioon on veel rohkem, korraga on probleemid, mida ennem ei olnud, miks ma pidin rahunema, lähen täiesti närvi. Ja mis juhtub ei ole mitte see, et meditatsioon tekitab sulle mõtteid või meditatsioon aktiveerib sinu emotsioone, vaid kuna me oleme harjunud kogu aeg hoidma tähelepanu väljas pool ennast, oma ideedel nagu väljas pool ennast, nagu mul on mingi plaan selles suhtes väljas pool ennast, mõtlema mingile konkreetsele asjale ja sellest lähtuvalt kogu aeg tegutsema, minema WC-sse, avama ust, helistama kellegile. Seega, mul kogu aeg midagi toimub ja kuna mu fookus täpselt nii nagu kui sa praegu mind kuulad ja vaatad seal hulgas, siis sul on suure tõenäosusega puudub igasugune aimdus, mis toimub praegu sinu vasakus kingas. Aga kui sa nüüd korra võtad aja maha ja viid fookus oma vasakusse jalanõusse,
siis sa avastad, et seal on mingisugune temperatuur, mida sa ei olnud hetk tagasi teadlik. Ja kui sa võrdled praegu oma vasaku jalanu sisetemperatuuri parema jalanu sisetemperatuuriga, siis sa avastad võibolla, et erinevatel jalanõudel on erinev temperatuur seal sees. Või jala üks külg on soojem kui teine külg. Kes näeb seda praegu, kui sa praegu niimoodi vaatad järgi? Eks? Ja see on kogu aeg seal olnud. Lihtsalt su fookus on siin. Me ei suuda olla fookusega igal pool. Nüüd kujuta, et sa lülitad välja minu kuulamise. Lülitad välja pildi. Plõks. Ja sulle jääb korraga, küll helid jäävad alles. Aga nüüd kõik, mis seni oli selle katte taga, nüüd sa oled sellega. See, mis siin praegu, see mõtted ja need aistingud ja tunded ja emotsioonid, nüüd sa lihtsalt jääd nendega. Ja seni, kuni ma elan niimoodi, et ma kogu aeg tegutsen, siis ma ei tunnegi, mis siin sees on. Ja meditatsioon on minu jaoks, vaata, mis see algul ongi raske, ja see 20 minutit, sest seda on kõike nii kuradi palju siin sees. Ja siis kaod ära ja ei oska seal orienteeruda, mis ma sellega tegema pean. Nagu, ja see, nagu, seda tuleb nagu nii palju ja mida rohkem istud, seda rohkem ja kiiremini hakkab seda tulema. Siis ärkad üles, saad meditatsioon, ma ei taha rohkem kunagi mediteerida. See on, mul on mingid, mulle meeldib sport. Ma ei tea, mingi siis valid mingi, aga sport meeldib mulle ka, aga ajas sa õpid nagu selle sisuga olema järjest kiiremini, et ma olen nagu läbi oma meditatsiooni õpetajatega aru saanud, et vahe pole kui vilun mediteeri ole, et sa mõtted tulevad sul igavesti, aga ainus, mis muutub on see, ja ma näen seda selle 9 aastaga, et kui kiiresti sa avastad, et sa oled mõtetega täiesti samastunud ja ära kadunud sinna storisse ja fantaasiasse ja läinud ja siis saad, oh, jälle mõtlen, fookus hingamise kehaistingute juurde tagasi tuled siia sentrisse. Ja siis püsid, järjest see aeg läheb pikemaks, millal see ei ole kadunud. Ja siis jälle kaod ära ja siis hakkab see kaif tunne, kus sa saad kätte, tood ennast tagasi selle objektini, mis sul oli valik, kas hingamine või kehaisting. Ja mis on siis täna mu meditatsiooni sisu on see, et need mõtted mind, sama asi juhtub, aga see on nagu nii palju kiiremaks lihtsalt välja tulemine, et siis täna ma vaatan, mul tulevad üles lapse põlvest ja mine üks teiseks täna hommikul, ma tund aega jõudsin mediteerida ja siis tulid üles koolist erinevad hetked, kus mind kiusati. Ja kogesin seda Alarit erinevates vanustes ja mis tema tunne oli. Ja nagu tõin need kihid enda teaduses esile, nagu istusin tegelikult paigal, aga enda sees tundsin ennast mingi 11-aastas poisina, kes on mingi kinokosmoses ja tagareast kadataks mingi Coca-Colat on ju ka vahel, et mis kui ka abitu tunne see oli. Ja siis samal ajal, kui ma kogen seda nagu lootusestut ja väikse poisi hirmu, siis aktiveerin ma teaduses teise kihi, mis on siis täiskasvanud mina, kes on nagu soe, sõbralik ja hooliv ja hoidev ja käib Sveniga võitluskunsti trennis. Ja siis lähen sinna olukorda sellele poisile appi ja võtan talt sellest olukorrast välja. Ehk ma nagu neid mineviku kogemusi transformeerin ümber. Ehk see on muutunud sükseks nagu sisemiselt mingi pingete vabastamise protsessiks ja see muutub järjest huvitamaks ja ma hakkasin Harry Potteri raamatut lugema. Ja täna sain esimest korda selle kogemuse, et vau, see on nagu maagia. Et kui muidu, miks maagia on nagu nii mind häirinud minevikus sõnana, sest mul on nagu meeldinud omada elus kontrolli. Et mul meeldib, ma saan kättega kontrolli, ma saan see arvuti kinni panna, ma saan telefoni, mul on nagu kontroll siin maailmas. Aga maagia on tundnud nüüd abstraktne mingi udu ja see ka tekitanud see võimetu, mis maagia. Siin reaalne ju peab olema. Aga siis see sise maailmas sa ei saa teha oma teadmiste, oma oskuste, oma haridusega, oma rahaga. Sa ei saa mitte midagi teha. Sul on ainult nagu praktika, millega sa hakkad eristama enda sees toimuvaid kihte ja sa avastad vahu sise maailmas. Toimub sama palju kui välises maailmas ja sa hakkad seal sees, et sa käsi ei kasuta, aga sa kasutad, ma ei tea, mis asi see on, mis see lõpuks on. On see tahe või taju või, et sa liigutad oma taju sees kihte, et see on nagu ülipõnev nagu. Küsimus, Kadi küsib, et küsimus teile mõlemal, et mis on parim nõuanne, mida me oleme siis üksteselt saanud? Üksteselt keganud. Ma võin alustada. Ta väga alustab. Minul ongi, ma arvan, see, et mis ma ütlesin ka, et jälgi oma seda sisemist häält. Et esiteks, et selline töö on olemas, mida saab armastada ja et otsida seda teed sinna. Et see, mis see minu teemant on.
See oli parim nõuanne, mis mulle nagu väga tugeva kuidagi emotsiooni jättis, kui ma esimest seda sinu videot vaatasin. Lihtsalt videost. Mis mind ilmselt on täna ka aidanud, et me siin istume niimoodi. Jaa. Kes sa küsis see, mis ta nimi oli? Kadi. Kadi. Facebook mingi pinge mulle peale, nagu, et see sõna parim. Et kindlasti on palju nõuandeid. See tundub mul praegu sükki koht, kus ma pärast mõtlen, fuck, et ma oleks pidanud seda ütlema ju. Et mis veel tuleb meelda, aga mulle tundub, et sinult praegu, kui ma nagu tunnetan enda sees, siis oli ikkagi see, kuidas sa aitasid mind üle sellest pudeli kaelast, et ma ei teadnud, kuidas minna et nagu kuidas teha sotsiaalmeedia turundust. Just see asi, et teen koolitusi, aeg läheb sinna, tahan lugeda raamatuid, ma ei taha tegeleda veel kogu selle turundusega, see tundus mulle, et mul ei ole ressurssi, ma ei jõua, et see tundus veel üks kohustus, mille peame ette võtma. Ja siis sa ütlesid, aga Alar, et sul on ju kodulehel nagu, et sul on see raamat, on ju, sul on kodulehel teise raamatu jagu sisu, et nagu sul on kogu turundus juba olemas, et võta nendest artiklitest nagu jaga artikkel, üks artikkel 20 jupiks ja tee neist vaata Facebooki need postitused, mis mul täna on. Ja et see on juba ju 3 aastat varsti. Ei ole ma nii-öelda teinud ühtegi tegu turunduse heaks, aga nagu assistent on sealt võtta see, mis on varem tehtud ja seda kasutada. Et see on olnud nii tänuväärne. Jaa, meil kuulda. Tõesti väga suur rõõm, et sa tulid. Ma sain siin kõvasti naerda ja nagu kuulda oli, siis ma ei ole ammu isegi veel koolitusosalend, kus oleks selline tagasiside on läbi nende lugude. Et fantastiline, väga inspireeriv sinu, kuidas sa esitled, kuidas sa oma asja teed ja et sa oled pürginud selle meisterlikkuse poole, mida sa tahad teha ja kuidas sa teed seda. Et see on hästi imetlusväärne ja minu oskinest hästi inspireerib. Nii et aitäh, et sa tulid. Aitäh seal. Aitäh. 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 Meil on vist veel korra käsitõusis. Kas oli küsimus? Ei olnud. Et ma olen käinud Alari sinu kahel koolitusel ja siis pärast seda on motivatsioon nagu tõusnud. Ma mõtlesin, et ma annan sulle idee, et pakku välja inimestele, et sa lähed neile koju 24 tunniks ja siis sa pakud seda motivatsiooni ööpäeva, et see oleks nagu väga selline tulus inimesele ja siis võib-olla siis isegi õpiksid iga inimesed midagi. Jah, see oleks päris huvitav. Või saada erine. Te võite eraldi tubades võib-olla öösel. Võib. Aitäh selle, üks käsi on veel seal. Aga sa saadaks kallis põlun sõelda? Jah, Kristiga. Sa oled väga hea esineja, ma kiidan sellest. Mina selline ei ole. Ma leian, et esinemisoskus on kui julgus ja see on oluline ettevõtjana, kuna see aitab ju skaleerida su ettevõteteks ole. Aga kuidas seda oskust arendada? Et või ongi lihtsalt see, et first feel the fear, then do it anyway. Ma korra küsin ennem. Kas oli vastus, vabandus, kus ma segasin? Et lihtsalt jätta, et kas ma peangi nüüd aastate pikkuselt nüüd katsetama ja proovima ja siis see läheb üle või siis on ikkagi mingid oskused, et sellest võitu saada. Sest praegu näiteks, et võtta see mikrofon, tõsta käsi, ma pidin selleks kirjutama selle lause ette, sest muidu ma jookseks praegu sõnadega kokku. Et siis mis oskused selleks praktiseerida, et see esinemisjulgusest või esinemisjulguseni pürgida ja sest hirmust võitu saada? Mul võib ma korra lihtsalt oma kommentaaris vahel. Mul tundub, et Alar, ma ei tea, nagu Alar kohe räägib, kas vähemalt, et sa tahtsid kohe koolitaks saada, sa tundsid kohe, et nagu sa tahad seda teha. Ilmselt sa oli ka mingi julgus seda siis nagu minna ja esitleda. Ma olin lihtsalt saanud juba 10. eluaastast kogemus, et iga kord, kui ma lavale läksin, siis ma sattusin mingisse, mu esimene müstiline kogemus oligi niimoodi, et ma olin äkki 10-aastane ja meil oli koolis, oli näidendivõistlus
ja noh, ma ei olnud kunagi käinud laval ennem seda ja välja arvatud see, et kui ma olin mingi 8, siis mu lemmik oli Michael Jackson ja siis ma olin jõulupidu ja siis ma panin kõik oma tädid ja onud sinna nagu diivani peale ja siis ütlesin, nüüd ma olen Michael Jacksonit ja siis nagu, siis mäetan isa vaatas niimoodi nagu ja see oli nagu alb nagu, siis tädide ja vanama kõik olid tavai Michael Jackson aga see nagu ma mäetan, mulle meeldis, eks ju, kui ma sain tähelepanu, et see on selgelt mingi asi, et mulle meeldib suure gruppi tähelepanu ja siis oli 10. klassi, mille oli näidendi võistlus ja siis ma pidin, mingi, kõik osalesime seal mingid lapsed nagu, teen mingi näidendi ja ma mäletan seda hetke seal lava taga, see räme hirm, no nii suur hirm, kui üldse saab minna. Isegi täna, kes siia ruumi tuli, võibolla sa nägid, ma olin silmad kinni siin, mul oli räme ärevus ja see ei ole mul kunagi ära läinud. Mitte kunagi ei ole läinud mul esinemis hirm ära, mitte kunagi. Ja ta on lihtsalt vahel väiksem, vahel suurem. Aga siis see esimene, see kümnesel, see oli lihtsalt nii hull, et ma mõtlesin suren ära seal lava taga nagu. Ja siis ma mäletan seda hetke, kui siis kuuled, et noh, tead, nüüd kutsutakse siin lavale nüüd see järgmine grupp ja tulevad, ma ei tea, Andres ja Alar. Ma ei tea, kolmas B või mis iganes see võis olla see, et ja siis astud lavale ja see reaalselt, see nüüd nagu, ma ei tea, võibolla kanepits või seda või ma ei tea, mingi sinu müstiline kogemus, kus läin, kõik see jäi sinna selja taha, see on nagu teises aeg ruumis ja lihtsalt ei ole elam Alarit seda, kes ma tavaliselt olen, Alari mõtted, mured, hirmud ja on see lihtsalt sündmus, mis seal juhtub, et ja siis lähen lavalt ära ja siis on jälle nagu Alar tuleb tagasi, nagu et see on see, vaat, lihtsalt see ei olnud talle veel vastus, see oli sulle, nagu, et mingi midagi juhtub muga. Nagu. Sest mul oli ka täpselt nagu Kristi kirjeldas, et ma kartsin ka mingi koolikiusamised ja asjad ja kogu mineviku asjad ja ma kartsin isegi nagu kolm inimest, ma kartsin isegi midagi öelda, et ma ütlen valesti, siis ma tunnen hästi rumalana või lolline. Ja ma pidin ega ette valmistama isegi, kui kuskil näiteks koolitusel öeldakse, et noh, sa tead, kõik vastavad ära, mina olen see ja see ja see, tulen sealt, siis mul on juba, kui ma olin seal viimane, siis mul oli juba kogu, noh, siuke ära juba lihtsalt, et nagu mida ma vastan, vaata, äkki ma ütlen sellega valesti. Ja ka minu jaoks oli hästi raske see, et kui ma pean kuskil sõna võtma veel, eks ole, aga et see on seotu, vaata, sa tahtsid küsida, et esinemine ei ole sinu tugevus, onju, aga see on tegelikult hoopis hirm, millest sa praegu räägid, et sa veel tegelikult ju ei tea. Et sa võid olla väga hea esineja tegelikult tunne. Et seda ma tahtsin lihtsalt öelda. Kas sa tead, et sa ei ole hea esineja? Ma arvan, et see väga. Kas teised ka arvavad, et sa ei ole hea esineja? Ei päris. Kus üles, nagu Kristi osales me... See on hästi normaalne, sest tead, minul on... Kui minaks sinu positsioonil ja istuks sealt ja peaks küsima praegu vastupidises olukorras, mul oleks räme ärevas üleval, kui ma peaks publikust küsima küsimus. See on väga raske. Ma ataks küsimata, ma arvan. Ja. No, ma, ei, kui mul on midagi vaja küsida, ma küsin, aga mul ei meeldi, sest mul tekib räme hirm, et ma saan mingi hukka mõistu teistelt või küsin, sest mu isa kritiseeris mind kogu aeg lapsena kõige eest. Et see on minu mingid mustri, millega on vaja töötada veel. Seega mul lihtsalt küsimus on sulle, kas sa tead, aga pigem, kuna ma pean varsti minema, siis sa küsid, kas saab õppida. Kas saab õppida, siis ma arvan, et kindlasti, kui sa tunned, et sa pead oma töös kasutama avaliku esinemist, siis mina ka algul õppisin seda juurde. Et ma suhtusin üli tõsiselt. Ma lugesin mingid raamatuid, hautu, mis igas tellisin, kuidas mingi Amazonist mingi esine, ma ei mäleta nende nimesi, aala oligi mingi public speaking 101 ja mingid süksed asjad. Ja ma ei saa öelda, et nad liiga palju mind kuidagi aitasid, aga ma alguses sain sealt mingid tehnikaid, aala, et nagu alusta, ma ei mäleta mingid asjad, mis mind aitasid esimestel kordadel, nagu esimesed paar aastat ma kasutasin. Elan ma ei kasuta neid asju, sest nad on kohmakad mu jaoks, sest ma olen no, juba usaldan nii väga, et see asi võtab üle ja hakkab tööle. Aga esialgu kõik need tööristad, mis sa kuskilt loed ja ma valmistusin hullult põhjalikult kunagi, ikkagi ma arvan ka ette valmistus, et sa oma selle kõik valmistad ette ja lähed 100 peale välja, no kõik paned sinna sisse, siis on see miinimum šants, et kui sul tõmbabki nagu blackouti seal lava peal, et siis sa nagu jääd sisse nõmedes olukorras, sest sul on teada, et see järgmine punkt on see ja siis sa oled kodus mõelnud ja siis ma teen nii, pluss ma lugesin raamatuid selles stiilis, mis siis teha, kui juhtub nagu kõik need halvad asjad lava peale, ehk ma nagu aga neid ei ole kunagi juhtunud, nii et ma arvan, kui ma täna need asjad juhtuks, ma ei tea, mis teha, nagu, et ma pean ikkagi lõpuks koha peal mõtlema. Seega, yeah, just find the answer, yeah. Just feel the fear and do it anyway, kui seda vaja on. Ma arvan, et see on väga hea soovitus siia, et tee seda ikkagi ja siis sa võid avastada tegelikult, et see oli põhjusetelist.
enda peas . Ja sina oled ju hea näide tõesti see, mis sa räägid, eks ju, sa ei kujutanud ette, et sa hakkad kunagi üldse esinema, ja nüüd sa oled mingi 70 inimese ees. Mul oli samamoodi vaja esineda ja ma sain ka kinnitus selle kohta, et ma käisin Kospas, tegin tasuta sotsiaalmeedia koolituse, tegevjuhile nendele kolmekesistusime seal. Ma ei olnud niimoodi kunagi jäganud oma teadmisi sotsiaalmeediast, siis vaatasin, et wow, ma tean nagu väga hästi. Noh, sain kinnitust, et see teema on nagu hea. No nüüd pidime esitlema, siis käisime Kuressaare esitlemas ettevõtluspäevadel või kohalikel ettevõtjatel vaatasin, noh, sihuke oma kodu hoov, eks ole, ja nad ka väga ei teadnud, tase oli üsna nagu sihuke pigem nõrk. Sest okei, päris hea. Aga nüüd me ju Tallinnasse tulema esitama, noh, suured ettevõtted. Me olime väike ettevõtte, mingi mitme miljonist käibed, eks ole. Aga kuigi me teadsime oma asja, see, mis me õpetama hakkasime, oli nagu nendele väga, väga vajalik. Aga noh, see hirm oli nii hullult sisse, siis ma eestasin oma perearsti, mõtlesin, et ma olin ühe korra enne ülikooli lõpu eksamil või töökaitsmisel võtnud pooleks annaks, et sest ma niimoodi pabistasin ja ma, kui ma käisin Soomest tööl, ma elasin venna diivani peal, enne, no, kõik põhjused pabistada, miks nagu sina lähed sinna oma lõpud kaitsma nüüd ja peaks väga hästi minema. Ja siis vend ütles, kuule, et mul on pooleks annaks, et võtta see, nagu, et see aitab sinna. Läksin sinna, tegin ära selle lihtsalt nagu, nelja plussi peale. Jumale hea olla nagu. Mitte mingit pabinat, sest teema oli selge. Ja siis enne seda koolitust ma elistasin perearstil, kuule, et mul on nagu, kõik hästi, aga mul on vaja nagu, seda annaks, et lihtsalt see ärevuse pärast, nagu, kõik on okei. Lihtsalt esimest korda, eks? Esimeselt mingi kolm korda, ma võtsin kõrda, et sa annaksid. Ja siis ma ei võtnud, mingi neljas või viies korda ei võtnud. Ma võtsin, okei, okay, et mul ei vaja seda põhimõtteliselt esimeseks mingis paariks tunniks, et ma saan juba oma flowsse. Siis ma ei võtnud ja siis läksin sinna. Ja muidugi mul oli kohvi vist ka ei olnud, vaata, muidu ma olen harjunduseks annaksid, tõmbame nüüd osaks tasaseks või selle sisemise ära, hirmu ärevuse. Ja lahinult ühe korra läks asja. Nagu ühe korra tekis see koht, et ja kogu lugu, kõik rohkem pole olnud. See oli ainukene koht, kus ma nagu tõmbasin tõesti see blackouti, et tekis ja kogu lugu. Ja sealt edasi pole olnud mitte ühte korda. Aga me ei soovita, ei saanaksid ega kanepit. Ei, kindlasti. Aga see oli lihtsalt see, et kuna mul oli samamoodi noh, igasugused oma mingid lapsepõlve traumad koolist ja asjad, et noh, koolis kaavata, see klassi eest kunagi ära ei tulnud seda kiituskirjaga, et vähemalt mina mitte. Ma tahan ühe asja seda öelda, sorry, ma ei kuulanud siin lõpuni, et tatsa. Ei, võta. Ja õppimine kestab mul siia maani, et oskuste tasandil näiteks mina olen õppimas seda, et kui mul peaks olema koolitusel sõike olukord, kus vahel tuleb vaenulik inimene, kuidas ma tegelen selle teise inimese vaenuga ja ma ei ole veel seda eksamit nagu täiuslikult ära sooritanud, nagu et elu testib mind vahel sellega ja seda nagu raamatust ain, ma olen aru saanud, ei piisa, no, et aga ma näengi, et see oskus ei toimu, oskus ei käigi isegi mitte nii väga esinemisoskusega kokku, vaid see käib enese väärtustamisega kokku, seega mu töö käib hoopis, kuidas ma õpiks ise ennast inimesele rohkem väärtustama. Ära tunda, kus on nii, ei tohi minuga rääkida või käituda. Ja see on põnev. Kogu sinu isiksuse arengu tee lõpuks peegeldub lava peal. Aga siia lõpetuseks, mida see audioraamat on väljas juba või? Ta on kohe väljas. Sõltub progeast. Kindlasti ma arvan, teil tekis suurem huvi kuulata Alari mõtteid ja neid ka õpetusi ja praktikaid juba ka siis professionaalsemalt, mis on ka sinu ettevõttele tegelikult kasuks, sest see, mis ta räägib oma raamatus, mind väga kõnetab, kuidas ettevõtted tegelikult ja juhid peaks mõtlema ja suhtuma oma ise endasse, oma ettevõttesse, oma klientidesse, oma töötajatesse ja need asjad tööpoolest toimivad ja see võimaldab ka sul teha seda asja, ise armastada oma asja rohkem ja luua midagi ilusat siia maailma, mille üle ka ise uhkust tunda, nii et ma soovitan Alari kodulehele minna, sotsiaalmeedias kindlasti jälgida, kui audioraamat, ma arvan, et seda audioraamatut on veel eriti hea kuulata, kui sa räägid ka veel oma lugusid asju ja selle muheda häälega, et igal juhul raamatu soovitus teile ja ma arvan, et see ongi täpselt ilus lõpp täna sellele päevale ja sellele kursusele. Meil on veel aega siin natukene jutustada, pilte teha, kes soovivad. Timo tuli ka kohale selfisid tegema, küsimustel vastata. Ja aitäh sulle, Aru. Aitäh. Ja aitäh teile. Väga meeldis, et me saime täna siia kokku tulla. Esimest korda isegi üle pika aja samamoodi tegelikult, et tunniskoolitus me teeme tihti Zoomis
ja kuidagi see energia ja on tõesti hea meel seda kursust teha. Loodan, et see oli teie jaoks väärtuslik ja kasulik. Ja me kohtume teiega veel. Me näeme Facebook grupis, me näeme nendel Q&A kohtumistel. Midagi on, siis kirjutage, küsige. Kirjutame teile kindlasti pärast seda kursust. Ja endalgi natukene kahjusid ära minna. Et need nädalad läksid väga kiiresti ja jään ootama sinu tagasisidet ja ootama sinu esimesi väikeseid samme, millest me siin täna rääkisime. Neid järgmisi väikeseid igapäevaseid tegevusi, millest saavad tegelikult nädalate kuudega need suured sammud ja suured asjad, mis aitavad siin sinu unistustele lähemale. Ja ma loodan, et need päevad, koolituspäevad ja alaresinemine andis sulle julgustust ja inspiratsiooni käia seda oma teed, mis iganes need takistused seal vahepeal tee peal on ja mis vahepeal peame kuskil olema tööl ja tegema mingid muid asju ka. See on kõik okei, see on kogu selle loo üks osa. Ja samas ka need õppetunnid meid teevad selleks samamoodi, nagu mina olen ka siin. Et kõik need asjad, mis võib-olla sel hetkel tundusid, et nagu, miks see minuga juhtub, siis samamoodi nagu see autoimmuun haigus mul oli tegelikult 26 aastat. Ma ütlesin, nagu, mis asja, kus see nüüd tuli. Siis tegelikult sellest sai algus hoopis minu esimene ettevõtte, esimest ettevõttes see järgmine ettevõtte ja siis teisest see juba järgmine ja ülejärgmine. Ja see on põnev teekond ja kogu see enese areng, mis sellega kaasneb, vaatad Alarit samamoodi, et see on veel selle asja parim osa minu mõelest selle ettevõtlusteekonna. Nii et soovin teile edu ja me näeme kindlasti veel. Aitäh!